Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud, birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil Mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sohibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi cara mataksiaku, Bapak Ibu sekalian, willauwi keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi, iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, Pulukkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko mate, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tanniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mateni tauwe ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga, engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau-tauwe mattajeng ladde pahala polokko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mateni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru'i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imam Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iya tu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi riolo itu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuwe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuwe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrang ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tui bere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelai de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuwe. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talleking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng, berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe naita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuroanna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla nalai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi passaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu nia julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, ko engka serri okko tu, okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasakkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawanni ero sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui, tapi naracungi. Kan? Dia tidak mencabut, tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiang maneng dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale maneng wijae. Na deni harappang iyatu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro anakta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna akkatellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue laona siba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iyako mate baineta, mate makkunraie, aja natakkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terrimo tu jolo, naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu, naseng wi siulenni matena, engkana makkada, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkada mate bainena, makkada, "Pabbenni okko tu baineku limampenni," degaga. Paling matanre siwenni ni siro lemma. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappengka. Iyako engka itu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makkie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engka waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerrangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kiburue tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wijae, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigi'e. Tarongengngi ero siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang maneng inappa mappangewa wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuangenna masekke de wakkeda de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iyako sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate neko tuwoi. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi bangung, ka masigita, usahakan inang kasumbangatta. Usahakan inang kasumbangatta kongka masigi bangung. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu tokong katau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine manonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi masa lima masigi, ko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero lima masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangngi semmeng. Namosi sa'mi, namanessa haddesana Nabitta. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de. Makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana ku esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na deji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng. De nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na memang sumbang, iyanatu matu tau tama de nonroi. Dega onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sidekkaki ko masigi, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Iya kare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nantuli ero skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakan inengka onrotta ku suruga. Usahakan inengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappai bagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate yarona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate, naseko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng iyallupai. Paddoangeng iyallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawaban itu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukurang makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng atie monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya mana iyanu mate gana waramparang nasalai dewa nanengka anak-anakna nassumbangengngi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui, makkeda sakka iya. Aja takkeda bayi engka tala. De, paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama, Sempajang parellu, iya ko sempajang sunna makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpajiki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, pa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkada, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasalai makkada, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangu bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang, nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandie, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bu, maka bela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamara e. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak, Bu. Kan onronna memang jingnge kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega tau nasari mare gini cia matinro mataku, nulle je bali bolaku pakanna-kannaika. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega, mega ni paruya. Ne setang iko ruya, lao mi masalah tu made paruya, rewe si. Asa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iro ya tasiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan, baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ja Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tatutui jendelata, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng ya lewenna to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere sellengnge nasurongengngi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata? Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda, "Assalamualaikum," makkedami, "Kum." Iya. Jadi itu dibaca, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh," baru dibaca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Itu dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, "Iyako tamako ku ilaleng bolamu, bere sellengi alemu." Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, iya upui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappai baca Qul Huwallahu wekka-tellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okki ulunna pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam. Masela siatu mati bali bolata karui lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania, na iyako mate te deni ga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. Deto gaga ko penra makkoro. Makkeda, "Wedding gaje deto palenna anre, Stas?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja natapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampallo, talengngi ampallo, sidakkaiwi, appalanna ero kampalloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako deni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna, deni tarima doanna. Ka degai lolongeng. Makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng, ko deni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de napahangi, macca bami palennai. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doang wariala. Niga senna to mateta naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya te ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matonna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga asenna supaya dikhususkan. Nasaba iyako de dikhususkan, namo malaeka e de to nissengi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko melo'i mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda de namainga. Nangka manenni paddoangenna te de nalettu. Apa de nissengi makkeda niga bawang, makkeda baca aga, baca doa wariala. De nakkutanangi niga asenna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga asenna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutu Fatihah. Selesai. Iyamitu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli nasaba magai mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka salah-salah mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja natatampungngi. Tau de'e mitu namanessa de napura iyakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akika. Nasaba iyako mate tena de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekaiye? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, accioni. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya, dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddese, nasao de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tania bicara Ara. Sengnge mattampung, mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki aga-aga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anre na tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting ko le mabbalanca ko pasae makkedami catakmu jolo. Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iya tu ko makkedami catakmu jolo. Mestinya tapodangi makkeda catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Na engka tu iya pabbottingengnge engka balancaku he." Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catakmu jolo, aga name catak? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu wajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catakmu jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Parata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kappa pe nakkoto Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingi magaya ladde, malani sarapu, mawa kamajani 20 na juta, engka manani kattu malala-lala, deto gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe manre cuku'mi. Iya. 20 na juta waja siwenni mi pasang, bencongnge mi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh na selesai, ibongkara'ni areweng. 20 na juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 na juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De ta masussa. Tapi mappabbotting 20 na juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde na soloro te manoko-noko nassasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kena pakkinrengi tauwe. Nere. Deto nako ako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddongeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka. Anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengnge syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatilo bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappureng engka maneng ko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna isse'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya kongka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yallalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe kongka inranna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inranna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinratta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pe sori monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu kongka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Eh, Puang, iya ko nawaja utarimai. Tapi iyako de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iyako makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na tae nola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro. Leppangngi seppi di pala pangkaromana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di pala pangkaromai ni lao halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nillau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding tappai karemmu makko. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Inangka tau makkeda me coba, kadang kete paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappale'mi limae alena papajeppureng. Pamake ga tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapat ke dalam satu riwayat. Engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar. Naijempu okko malaika e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodanga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodanga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nanae massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomor siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha na maroa, apa cicemmi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang metto masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi na makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cicemmi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, iyopo passidekka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, de gaga itarima. Maccenni nyokoni nabi kede aga labbaik. Poda memang nih. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga. Tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuanganna, ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiaraiwi. Tapi de to ka ko Penrang di. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka haddese'na Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badanmi bawang siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, deto melo sele appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Itu juga re. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya, andaftarki, yakko de'na napi wettunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa terapelle bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu, kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga ana'na almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, deni jami ko aroane. Makkunraimi. Yakko aroane de nakkapala Korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Siani jaji, tepak baine bapakna. Maka manarajing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Laoki siareki kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, iya Nabitta lao massiara kuburu, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imanna polo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engkai, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinun, ulari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Paangka tungka kamai mana saba qari. Oh, Allah. Oh, deh, ga. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya iyako mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanoapo iya masyarakatta idi, iyana de nallago imangnge nasai imang mallempumi. Maka tega cincolanna. Deto nako atau Penrangnge di. Menre imang naseng ketima Wadduhae. Naseng alam tara kaifa tu, alam tara kaifa tu, naseng matu alam tara kaifa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iyako engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upoji te seddi ko alam tara kaifa Ustaz, iya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Essani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero nappo naseko cako maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kedaka onna, ko mikir lo masyarakat de tulle to, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadi di loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, degaga ibawa ya bappakeangnge, ibawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara mabbaju saragang. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, ipegaiwi salawa'ta naiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaca 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai 1 minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mibalu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Baca 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ka 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ka 1.000 ibaca. Ya ko engka gaga mibalu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca iyaro. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekke'i, sigari gito isinna tae mitai. De napassempajang tae tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tae na masekke, aga naseng passempajang bawang mi iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka ja tu. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tu yaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iya rodina nassidekkang. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau dongengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi ceramah taksiaku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, de'na gaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mateni tauwe ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur, atau alam barzah itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau-tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutup, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mate ni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamareng lino pampunoi. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iya tu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tullolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng te madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuoe. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta tau tuoe. Tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrang ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburue mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iya mi okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabela de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya kako tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuroanna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla na'lai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi pasaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai kongka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, kongka serri okko tu, okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasekkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring ke padang mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiangeng maneng dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale maneng wijae. Na deni harapkan iyatu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro anakta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kibburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami, Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna katellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kibburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iyako mate baineta, mate makkunraie, aja natakkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terrimo tu jolo naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu naseng, wi, siulenni matena, engkana makkeda, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkeda mate bainena, makkeda, "Pabbenni okko tu baineku limampenni," degaga. Paling matanre siwenni ni siro lemma. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa lo sori monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerrangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naimai pigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podang wija-wija, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigi'e. Tarongengngi ero siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang maneng inappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuanganna masekke de wakkada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate neko tuo. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi bangung, ka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta kongka masigi bangung. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu tokong katau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine malonri massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi bangsa lima masigi, okko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limae masigi. Iya, tatala-talai sumbangatta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namo sisa'mi, namanessa haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de ji nakkeda Nabi tassempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng. De nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onrong khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibedekkaki okko masigi e, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Ija kare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nantuli ero skincare ipake. De to gaga ko tuli ma-skincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pa-skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakangngi nengka onrotta ku suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna Galung makkeda wawa to mate erona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iya ko bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng iya lupai. Paddoangeng yallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya maneng anu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengngi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Inatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui makkeda sakka iya. Aja takkeda bai engka tale. De paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama, sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buruk longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e, parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lao bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangung bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang. Nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibbu onrong setang. Apalagi ko tabbukka lenni kamara mandie, iyaro WC tabbukka leng pintunna, berarti sitembus kamarae mancaji WC, mancaji namo kamarata mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bu, maka bela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Gitu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kan kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamarae mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega to nasadi mare gini cia matinro mataku, ayo nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega ni paruya. Ne setang iko ruya, laomi masalah tu made paruya, rewe si. Asa nasa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iro ya tasiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ja Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tatutui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Iya ko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappai tambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng alewenna to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, iya ko tamako ku ilaleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, iyo pui di iya bammi ro, "Assalamualaikum." Nappai baca qul huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mota tettong ko olona pintue baca, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad. Masela sia tu matti bali bolata kadoi lampe pappaddoangenna ro bali bola de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, ndak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doa rialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro riaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iyako mate te de'ni ga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge na mapeddi wettang. De'to gaga ko Penrang makkoro. Makkeda, "Wedding gaje de'to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja natapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampalo, talengngi ampalo, sidakkaiwi, appalanna ero kampaloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako de'ni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bammi millau doanna, de'ni tarima doanna. Ka de'ga ilolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng, ko de'ni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de' napahangi, macca bami palenna i. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doa bariala. Niga senna tau mateta, naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya te ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Ka makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Ka makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna, supaya dikhususkan. Nasaba iyako de' dikhususkan, namo malaeka e de' to nissengi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko meloi mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda namainga. Nangka manani paddoangenna te de' nalettu. Apa de' nissengi makkeda niga bawang, makkeda baca doa wariala. De' nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna baca Fatihah. Baca Qul Huwallahu akkatellu, Qul A'udzu Birabbil Falaq, Qul A'udzu Birabbin Nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutu Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakkiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Ke baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja natatampungi. Tau de'e mitu namanessa de napura iyakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akikah. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai, makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Ah, iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekaiye? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, accioni. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddesa, nasaba de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara Ogi. Tania bicara Ara. Sange mattampung mappasipulung. Pasipulungi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki aga-aga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello, makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahanni? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi, iya ku iyaro nasolorengnge te bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi, iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting, ko le mabbalanca ko pasae, makkedami, "Catta'mui jolo." Makkoga, Bu? Makko, ah. Na tania inreng iya tu ko makkedami, "Catta'mui jolo." Mestinya tapodangngi makkeda, "Catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna." Mesti engka tau ipodang, anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku, he. Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate." Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catta'mui jolo, aga nami cata? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catta'mui jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kapang pe nakkoto Penrangnge? Hah? Apa mappabbottingi magaya ladde, malani sarapu, kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwennimi pasang, bencongngemi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaumi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabotting 20 juta dui mate. Sisenna pura mappabotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kena pakkinrengi tauwe. Negere. De to nako ako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddongeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega? Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mengaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe. orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. De niniakang lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengngi syafaat pahala. Iya. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatillau bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyanatu yaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa malana. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge engka manengngi okko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna isse'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau, isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yalalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi, kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkada Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko degaga siattanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pesso ri monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang ati. Eh, Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui ni ale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangi seppi di pala pangkaromana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di pala pangkaromai ni lau halala'na ko punnana dara. Maga paidi iyala bawa ladanna tauwe. Cappa lokana te yala bawang. Daung loka yala de nillau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pejeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding, tappai karemmu mako. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Nengka tau makkeda me coba, kadang ketia paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappale'mi limae alena papajeppureng. Pammakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan na dena mega gaga urusatta na to tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha na maroa, apa ciceng mi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi e. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e ciceng mi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, yopo passidakka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakenna kitu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, dena itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre nu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, degaga itarima. Maccenni nyokoni labbaik, aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga, tania sempajanna. Aganna pale, wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna, ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ka ko penradi. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo sele appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Tuju gare. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iyako mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de'na dapi wattunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa terapale bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP na nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Ko engka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka ana'ta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Iya. Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga ana'na almarhumah? Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de' nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, de'ni jami ko aroane. Makkunraimi. Yakko aroane de' nakkapala Korang. Makkeda, "Oh, aroane manangapo mi anakku, akkibuani." Siani jaji, tapabbaine bapakna. Maka manarejjing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Loki siareki burukna. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lo massiarah kubur, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh na perrewa. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imanna polo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insanu hinum minad dahri lam yakun syai'an masyhura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engka, tapi mega to je ima naseng mawata je, Ustaz. Na jamaah je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insanu hino, oh, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai manasaba qari, wo Allah, oh, dega. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namano apa je masyarakat ta idi? Ya na de nalago imangnge nasai imam malempumi. Maka tega cincolanna. De to nako to Penrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduhai. Naseng alantarakai petu, alantarakai petu, naseng matu alantarakai pa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upuji tu seddi ko lantara kai Pak Ustaz, ya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Essani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sahaba'na Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau nase ko cak ko maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kadaka onna, ko mikir lo masyarakat de tulle to, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni-oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti tu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadiddi lao ki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, de gaga ibawa ya bappakeangngi, bawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu selama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara mabbaju seragam. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tania bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iyatu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu wenni Jumapi nappa ipake millau doang. Kagaga mi balu na cia taralang, kagaga ibangun na cia jaji, iyatu tapake. Kongka gaga terhambat, iyatu tapake. Bacai sisebbu, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau doang selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca kasi 1000, nappaki millau doang. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, kasi 1000 ibaca. Ya kongka gaga mi balu na cia tarala, iyatu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca iyaro. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya kongka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang te ko masekke'i, sigari gito isinna te mitai. De napassempajang te tapi mabessa, tuli anggamo pa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang te na masekke, aga naseng passempajang bawang iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga isa'na, oli mammessa tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai kongka gaga nengka bawanna tu maja, ustaz bawang, maka tu ja. Ustaz lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tiaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iya rodina nassidekkang. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau dongengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus Sahibul Bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi cara mataksiaku, Bapak Ibu sekalian, willauwi keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhum Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. إلى هذه النية كل نية صالح إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله على سيدنا محمد، وخصوصا إلى روح المرحومة حجة Pumintang. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وخصوصا إلى روح المرحوم حاجي Pukarem bin Puboko. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi, iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena gaga gunana. Al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi, hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi, namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mateni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iya ko alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iya ko engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamareng lino pampunoi. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iyatu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuoe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrangnge ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelae de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng iya ampai de naweddingngi pauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talleking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe naita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuronna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla' na'lai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi passaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai kongka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, kongka serri okko tu tuo, okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasekkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang iyaro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiang mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale mana wijae. Na deni harapang iyatu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tau leangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja no mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro ana'ta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiaraiki buru'na lalenna sitaungnge. Akkaduami Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna akkatellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue laona siba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiaraiki buru'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mallupaiki ko to mate. Ajana na bali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iyako mate baineta, mate makkunraie, aja natakkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terrimo tu jolo, naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu, naseng wi siulenni matena, engkana makkada, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkeda mate bainena, makkeda, "Pabbenni okko tu baineku limampenni," degaga. Paling matanre siwenni nisuro lemma. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa, manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa iya ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerrangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga ni mai pigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wija, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama manengnga masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang manengngi nappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuanganna masekke de wakkada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate nia ko tuwoi. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerrang maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya ko engka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Ko engka masigi ibangung, engka masigita, usahakangi nengka sumbangatta. Usahakangi nengka sumbangatta ko engka masigi ibangung. Aja takkeda ko ba macawe. Salah tosi tu toko engka tau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine malonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi masa lima masigi, ko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero lima masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nengka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangngi semmeng. Namo sisa'mi, namanessa haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana ku ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni okko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de ji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng. De nakkeda ipatamai suruga. Iya ko meki tama sempajang. Iya ko meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na memang massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sidekkaki ko masigi, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, maka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nentu liaro skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli pabelloi, pabelloi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakangngi nengka onrotta ku suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania aja bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, Jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng ke istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate iyarona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyopo idi yasengnge wawa to mate, naseko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki iyaro malai. Iti tassala dan tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De'to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iyako paddoangeng iyallupai. Paddoangeng iyallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukurang makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng atie monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya maneng anu mate ganna waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengngi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui, makkeda sakka iya. Aja takkeda bayi engka tale. De, paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama, sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, pa itu bolata mega setanna. Kan begitu. Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangu bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang, nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandie, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamarae mancaji WC, mancaji namo kamarata mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo, bu, biasa WC-na, bu, maka bela ko monri bolai taro. Iya, makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak, Bu. Kan onronna memang jingnge ka kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namu iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Gitu ngere. Mega to nasari mari gini ca matinro matakko, nulle je bali bolaku pakana-kanai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutu, massuki tatutu. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega, mega ni paruya. Ne setang iko ruya, lao mi masalah tu made paruya, rewe si. Asa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iro ya tasiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Kami sudah anjurkan baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makarami ya dembita. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tabututui jendelata, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iya napura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Ya ko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rujingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng ya lewenna to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Ah, makkedana, iya ko tamako kui laleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappai baca Qul Huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okki ulunna pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam. Masela sia tu mati bali bolata karui lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iya ko pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iya ko mate te, de'ni ga watakkalena, ruhna mani. Na iya ko ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iya tonaro napalenna, imangnge na mapeddi wettang. De' to gaga ko Penrang makkoro. Makkeda, "Wedding ga je de' to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja na tapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampallo, talengngi ampallo, sidakkaiwi, appalanna ro kampalloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako de'ni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bammi millau doanna, de'ni tarima doanna. Ka de'ga ilolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng ko de'ni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de' napahangi, macca bami palennai. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doang bariala. Niga senna to mateta naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya tu ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pabbahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna supaya dikhususkan. Nasaba iyako de' dikhususkan, namo malaeka e de' to nissengi makkeda niga bawang. Iyanatu namegai mappusa ko melo'i mate, magi je nangkai mappusa, lawi Makka de' namainga. Nangka manani paddoangenna te de' nalettu. Apa de' nissengi makkeda niga bawang, baca aga, baca doa wariala. De' nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa, sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca qul huwallahu akkatellu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, alif lam mim gangka humul muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iya mitu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de' nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakkiro. Tapahanni, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin, Ibaca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu naka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakang untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura yakikai, aja natatampungi. Tau de'e mitu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akikah. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai, makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Ah, iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako mate tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakikai? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, accioni. Paggenai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddese, nasaba de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara ogi, tania bicara ara. Sengnge mattampung, mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan. Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampello e ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anre na tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi iya ku iyaro nasolorengnge te bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Iyatu iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting ko le mabbalanca ko pasae makkedami catta'mu jolo. Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iyatu ko makkedami catta'mu jolo. Mestinya tapodangi makkeda catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Na engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he." Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catta'mu jolo, aga name cata? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iyatu. Iyami ko makkeda catta'mu jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kapang pe nakkoto Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingi magaya ladde, malani sarapu, mawa kamajani 20 na juta, engka manenni gattu malala-lala, deto gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 na juta waja siwenni mi pasang, bencongnge mi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh na selesai, ibongkara'ni areweng. 20 na juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 na juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabbotting 20 na juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Nere. Deto nako ako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddongeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega? Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka. Anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengngi syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manang. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatilo bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro tongkosoki. Iyana tiaseng mala anak, Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappureng engka maneng ko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna isse'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to malala lao monri mallempu na 5000 tau yallalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi, kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pe sori monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di pala pakkaromana tae nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di pala pakkaromai ni lau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nillau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Teto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding tappai karemmu makko. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Yenangka tau makkeda me coba, kadang keti paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya pappala'mi limae alena papajeppureng. Pamake ga tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. De'to gaga kodi. Angaku memenni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakangi na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapat ke dalam satu riwayat. Engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar. Naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de nagapakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrah, sappai pesantren ko Sidrap, okko gi Barru, okko gi Juppandang, kenro-kenroi, okko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana, iya pawajarengngi pakkamajana siuleng, de tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokona pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba magi, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha namaroa, apa cicami sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi na makurang tau lao masigi majjuma. Iya kene Juma e ciceng mi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, malao lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya, ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, iyopo passidekka lao ko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, de gaga itarima. Maccenni nyokoni labbaik, aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga. Tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuanganna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ko penra di. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo sele appalang umrah satu kali kala di hari kemudian. Tuju gare. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini Apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyanatu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iyako mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de'na dapi wattunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa terapelle bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nalliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nalliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka ana'ta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga ana'na almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de' nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabarani. Iye, de'ni jami ko aroane. Makkunraimi. Yakko aroane de' nakkapala korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Siani jaji, teppa baine bapakna. Maka manarajing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Loki siareki kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, iya Nabitta lo massiara kuburu, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engkai, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinun, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kamai manasaba qari, oh, Allah, oh, deh, ga. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Iya na de nalago imangnge nasai imang mallempu mi. Maka tega cincolanna. De to nako to Pinrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduhai. Naseng alantara kaipa tu, alantara kaipa tu, naseng matu alantara kaipa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upuji tu seddi ko alantara kaipa, Ustaz, ya to ko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Sani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parote sokko jamaah na iya mero nappo naseko cekko maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta, ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppe'e ko to cadiddi lao kiburu tengnga benni. Tattamba teppe'e, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki, makko matu ko mateka, degaga ibawa ya bappakeangnge, ibawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tennia topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salamai. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara mabbaju saragang. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng, foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara lino naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mi balu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Bacai 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ke 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ke 1.000 ibaca. Ya ko engka gaga mebalu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca ya. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi e. Iya ko jajini masigi e, de nagaga tita wedding ibangung, Pabbali bolata si tasappa weddingngi tabantu. Magai? Passidekkai lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekkei, sigari gito isinna tae mitai. De napassempajang tae tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tae namasekke, aga naseng passempajang bawang mi iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka ja tu. Iya. Jadi itu usahakangngi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tu yaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iya rodina nassidekkang. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng, malaeka'e millau doangengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi ceramah taksiaku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Pu Boko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tanniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mateni tauwe ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tentu tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mateni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya, sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imam Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi Tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi, aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iyatu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tullolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng te madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuwe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuwe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrangnge ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iyatona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkedaina, iyako tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai. Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelai de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iyatona tu passabareng iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iyatona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talleking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingeng otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuronna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla' na'laik. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali ro kiburu e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi pasaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu nia julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, ko engka serri okko tu, okko tu pasaddapurengnge, aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasakkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Kan? Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagian mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale mana wija. Na deni harapkan itu wija-wija pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro anakta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna katellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja na takkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terri motu jolo naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu naseng, wi, siulenni matena, engkana makkada sabaraki naseng makasi. Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana makkada mate bainena, makkada pabbenni okko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni ni siro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, napi tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa lo sori monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerrangi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae, weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wijae, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigi'e. Taroangengngi ero siddi. Iyatu tau macca tu. Iya ko nabbageang maneng inappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata, jama-jamang mate iyatu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuangenna masekke de wakkada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate neko tuo. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi ibangun, ka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta kongka masigi ibangun. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu tokong katau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine malonri massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi masa lima masigi, okko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limae masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nengka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangngi semmeng, namo sisa'mi, namanessa haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, yako meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni okko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na deji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungeng, de nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de name massumbang, iyanatu matu tau tama de nonroi. Dega onrong khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibedekkaki okko masigi, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Iya kare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nantuli ero skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakangngi nengka onrotta ko suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng ke istilah wawa to mate to? Engka siddi peta, misalna galung makkeda wawa to mate erona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyopo idi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi, iya rasengnge wawa to mate, wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate, berarti wakkepe. Tapahanni? De'to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng, iya lupai. Paddoangeng yallupai. Apa iyatu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawaban itu ampai matteppu aseng. Pa mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iya mi makkoe. Iya. De to ko Penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya mana iyanu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Inatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui makkeda sakka iya. Aja takkeda bai engka tale. De paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama, sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpanciki buruk longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e, parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, pa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkoro pe carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangun bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge siba kamara. Apa iya tu WC we onrong setang. Nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibbu onrong setang. Apalagi ko tabbukka lenni kamara mandi, iyaro WC tabbukka leng pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bu, maka bela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamara e. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kan kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega to nasaba di mare gini cia matinro mataku, ayo nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa iya makkokkoe mega, mega ni parruqya. Ne setang iko ruqya, laomi massala tu made parruqya, rewe si. Naseng manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iruqya tassiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasibolako. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan, baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ja Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tatutui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rujingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng ya lewe na to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, iya ko tamako kui laleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui di iya bammi ro, "Assalamualaikum." Nappai baca Qul Huwallahu wekka tellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okko ulunna pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam. Masela sia tu mati bali bolata kadoi lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, ndak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang rialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro riaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iyako mate te deni ga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. De to gaga ko penra makkoro. Makkeda, "Wedding gaje de to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja na tapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampalo, talengngi ampalo, sidakkaiwi, appalanna ero kampaloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako deni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna, deni tarima doanna. Ka de'ga ilolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng ko de' nitarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pa makkunrai tu mega de' napahangi, macca bami palenna i. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doang bariala. Niga senna to mateta, naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya te ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Ka makkuamiro. Sininna, iya dua tau matonna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Ka makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iya ko baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna supaya dikhususkan. Nasaba iya ko de' dikhususkan, namo malaeka e de' to nissengi makkeda nigai bawang. Iyanatu namegai mappusa ko meloi mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda namainga. Nangka manani paddoangenna te de' nalettu. Apa de' nissengi makkeda niga bawang, makkeda baca doa wariala. De' nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung mami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de' nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Ka makkiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura yakikai, aja natatampungi. Tau de'e mitu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akikah. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi yako matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekaie? Yako engka magampang. Yako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, accioni. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi yako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nengka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nengka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddesa e, nasaba de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tania bicara Ara. Sengnge mattampung, mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajamai ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de napahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki aga-aga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi, iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka, berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya, berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi, iya ampai ko loka bottingnge, jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting, ko le mabbalanca ko pasae, makkedami, "Catta'mui jolo." Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iya tu ko makkedami, "Catta'mui jolo." Mestinya tapodangngi makkeda, "Catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna." Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he. Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate." Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjettangeng. Yakko makkeda cata mui jolo, aga name cata. Aga merisseng. Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda cata mui jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kapang pe nakkoto Penrangnge? Hah? Apa mappabbottingi magaya ladde, malani sarapu, kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamutta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwennimi pasang, bencongngemi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaumi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabbotting 20 juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Nere. Deto nako ako to? Angaku memeng ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddoangeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mengaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengnge syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatillau bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa malana. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappurengnge engka manengngi okko ripasipulung. Tau Penrangnge lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna ise'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, De'to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang. De'gaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangngi ko to mallaleng lao monri mallempu na 5.000 tau iyalalengngi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi, kenroi monro, na de' nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkada Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko de'gaga siap tanggungngi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pesso ri monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iyatu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang ati. Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iyako makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palapang karomana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyarona di palapang karomai nilau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nilau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pejeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding, tappai karemmu mako. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Inangka tau makkeda me coba, kadang ketia paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappale'mi limae alena papajeppureng. Pammakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo pada masa nijemput, depa nalettu. Nappai melo lo te antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana, iya pawajarengngi pakkamajana siuleng, de tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar. Iyo, pokona pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi, balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha namaroa, apa cicemmi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi e. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cicemmi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajama, de natattambah si. Iya, iyopo passidekka lokko padatta rupa tau, cicemmi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi iyako umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, de gaga itarima. Maccenni okkoni, labbaik, aga labbaik. Poda memanni. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga, tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ka ko penradi. Hah? Mega? Mainga memanni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, deto melo sele appalang umrah satu kali kala di hari kemudian. Tuju gare. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah syuruk, salat sunnah isyraq di waktu syuruk, itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iyako mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya, andaftarki, yakko de' nadapi wettunna to jokka na to mate, de' namarigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Makapui ka to nasa, "Ui, 30 ki to matajang, passu bawanni." Apa punggawa terapelle bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP na nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nalliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah dipelas, diumum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka ana'ta maupa melaksanakan ibadah haji. Itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Iya. Iya, sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu, kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga ana'na almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de' nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, de' nijami ko aroane. Makkunraimi. Iya koroane de' nakkapala Korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Siani jaji. Teppa baine bapakna. Maka manarajing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Laoki siareki kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lao massiara kuburu wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imanna polo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engka, tapi mega to je ima nasa mawata je, Ustaz. Na jamaah je mannoko. Asa malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insanu hino, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai manasaba qari, oh Allah, oh, dega. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namano apa je masyarakat ta idi? Ya na de nalago imangnge nasai imam malempumi. Maka tega cincolanna. De to nako atau Penrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduhai. Naseng alantara kai petu, alantara kai petu, naseng matu alantara kai pa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabi tekala dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka metu tu to nase upuji tu seddi ko alantara kai pa Ustaz, ya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Sani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, toli kulu Allahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero nappo naseko cako maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadiddi loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, degaga ibawa ya bappakeangngi, bawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara mabbaju saragang. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Makanya tillau doangeng utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga aja lalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ku iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara lino naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iyatu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mibalu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iyatu tapake. Ko engka gaga terhambat, iyatu tapake. Bacai 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ke 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ke 1.000 ibaca. Ya ko engka gaga mibalu nacia tarala, iyatu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca iyaro. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekke'i, sigari gito isinna tae mitai. De napassempajang tae tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tae na masekke, aga naseng passempajang bawang iyatu. Disemmesangngi passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tiaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iya rodina nassidekkang. Nasaba mage, dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de' nipaja irampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau doangengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil Mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi ceramah taksiaku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, Istilahnya gurutta makkeda, iyako mate tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko mate, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tanniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena gaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi, hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi, namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tentu tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mateni te lepas semua, itu tau de napahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya, sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah, yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imam Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunui. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau dongengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau dongengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau dongengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau dongngi, idi na millau dongengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iya tu ko illau dongengngi padatta rupa tau, illau dongengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau dongengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau dongengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau dongengngi. Tapi iya nengka tau toli millau dongengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuwe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuwe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrangnge ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iya mi okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelai de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuwe. Demi muangkalingai mappebali, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iyatona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng, berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tuluka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tuluka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tului? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makkolebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuroanna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla nalai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi passaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, ko engka serri okko tu, okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasakkamai ro, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah ngokoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawanni ero sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiang maneng dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale maneng wijae. Na deni harapang iyatu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja nana iyaro anak tai tanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kuburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami. Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna katellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kuburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja na takkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iya ko matei lakkainna, terrimo tu jolo naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu naseng, wi, siulenni matena, engkana makkeda, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkeda mate bainena, makkeda, "Pabbenni okko tu baineku limampenni," degaga. Paling matanre siwenni nisuro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iya ku idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iya ku imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de'e namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iya ko iya mitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajalle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engka waramparangnge salai okko lino de nacoco to rewa malai, wija-wija de ningerrangngi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naimai pigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podang wija-wija, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang maneng inappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuanganna masekke de wakkada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iyako sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate nia ko tuwoi. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi bangung, ka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta kongka masigi bangung. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu tokong katau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine manonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi masa lima masigi, okko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limae masigi. Iya, tatala-talai sumbangatta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namo sisa'mi, namanessa haddesa'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de ji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungang. De nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de' na memang massumbang, iyanatu matu tau tama de' ga nonroi. De' ga onrong khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sidekkaki okko masigi e, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de' toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, sammengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Iya kare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nantuli ero skincare ipake. De' to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de' usahakangngi nengka onrotta ko suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi de'na bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng istilah wawa to mate to, engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate iyarona, yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyopo idi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki iyaro malai. Iti tassala dan tassala. Jadi, iya rasengnge wawa to mate, wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De'to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng iyallupai. Paddoangeng iyallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. De'gaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de' diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukurang makalasi. Itu. Jadi, de'to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De'to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de' teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya mana iyanu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengi tau matoanna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sekke tapaui, makkeda sekke iye. Aja takkeda bai engka tale. De, paui kada sekke. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak. Puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama. Sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu natagur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpanciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e, parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e. Iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, pa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasalai makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iyatu bola mega setanna, apalagi di mabbangun bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iyatu WC we onrong setang, nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandie, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo bo biasa WC na bo makkabela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kan kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga baca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega to nasaba di mare gini cia matinro mataku, ayo nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega, mega ni paruya. Ne setang iko ruya, laomi masalah tu made paruya, rewe si. Asa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iro iya tassiwenni, iya na pura sipaja rewe si, na nasibola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ya Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tatutui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rujingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." supaya ibere sellengi alewe na to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere sellengi ti malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere sellengi nasurongengi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata? Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, iya ko tamako kui laleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappai baca qul huwallahu wekka-tellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okko ulunna pintue baca qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam. Masela sia tu mati bali bolata kadoi lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doa rialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iyako mate te deni ga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge na mapeddi wettang. Deto gaga ko penra makkoro. Makkeda, "Wedding gaje deto palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja natapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampallo, talengngi ampallo, sidakkaiwi, appalanna ero kampalloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako deni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna, deni tarima doanna. Ka degai lolongeng. Makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng, ko deni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de napahangi, macca bami palennai. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doang bariala. Niga senna tau mateta naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya tu ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pabbasa Indonesia, Kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai yase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iya ko baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga asenna supaya dikhususkan. Nasaba iya ko de dikhususkan, namo malaeka e de to nissengi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko meloi mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda de namainga. Nangka manani paddoangenna te de nalettu. Apa de nissengi makkeda niga bawang, makkeda mi, baca aga, baca doa wariala. De nakkutanangi niga asenna tau mateta, langsung mami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga asenna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusui. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli nasaba magai mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka salah-salah mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekah to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja natatampungi. Tau de'e mitu namanessa de napura iyakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akikah. Nasaba iyako mate tena de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Ah, iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engka ga ko de napura yakekaiye? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai acconi. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nengka yaseng Puang mattampu na de je gaga ko haddese nasaba de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tania bicara Ara. Sengnge mattampu mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura iakikai. Iya. Tapi aja lalo tajamai ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de napahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki aga-aga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting ko le mabbalanca ko pasae makkedami catakmu jolo. Makko aga, Bu? Makko ah. Na tania inreng iya tu ko makkedami catakmu jolo. Mestinya tapodangi makkeda catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang, anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he." Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catakmu jolo, aga name catak? Aga merisseng. Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala appa wappabbotting, tanggala pitu pi matu wajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catakmu jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kappa pe nakkoto Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingi magaya ladde, malani sarapu, mau kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwenni mi pasang. Bencongnge mi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni arewe. 20-na juta iye. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20-na juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabotting 20-na juta dui mate. Sisenna pura mappabotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Negere. Deto nako ako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddoangeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka. Anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengngi syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tattillau bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappureng engka maneng ko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna isse'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya kongka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yalalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkada Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe kongka inrenna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-padamui matengnga tama suruga. Ya, pa engkapo tu tau nasedde, okko pesso ri monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iyatu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Eh, Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iyaro iwaja. Apa iyako makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palapang karomana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palapang karomai nilau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nilau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding, tappai karemmu makko. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Yenangka tau makkeda me coba, kadang kete paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappale'mi limae alena papajeppureng. Pamake ga tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memang ni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakan na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrah, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engka ga nana de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana nanakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi podang memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai kepada mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha namaroa, apa cicemmi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cicemmi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, yopo passidakka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, de na itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, de gaga itarima. Maccenni nyokoni labbaik, le aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah, dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, Ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga, tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuanganna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ga ko penradi. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo sele appalang umrah satu kali kala di hari kemudian. Tuju gare. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah syuruk, salat sunnah isyraq di waktu syuruk, itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingeng otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingeng ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de'na dapi wattunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa terapale bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Biasa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Ah, iya, sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu, kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga anakna almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de nagessai api neraka. Makkunrai ya, iya ko aroane anakta sabbarani. Iye, deni jami ko aroane. Makkunraimi. Iya ko aroane de nakkapala korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Siani jaji, tapabbaine bapakna. Maka manarejjing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Laoki siarai kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, iya Nabitta lao massiara kuburu, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engka imang, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iye. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinun, lari memang jamaah. Iye. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai imang nasaba qari, wo Allah, Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya iyako mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakatta idi? Iyana de nalago imangnge nasai imang mallempumi. Maka tega cincolanna. De to nako to Penrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduhae. Naseng alantarakai betul, alantarakai betul, naseng matu alantarakai pa. De. Aja de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iyako engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upoji tu seddi ko alantarakai pa ustaz, iya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Essani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, toli kulu Allahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau nase ko cak ko maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle to, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni-oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadiddi loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, degaga ibawa ya bappakeangngi, ibawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu selama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara baju seragam. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de natappa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mi balu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Baca 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ke 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ke 1.000 ibaca. Ya, ko engka gaga mi balu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah. Dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca ya. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang te ko masekke'i, sigari gito isinna te mitai. De napassempajang te tapi mabessa, tuli anggamo pa tau kanja iyatu. Kada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang te na masekke, aga naseng passempajang bawang iyatu. Disemmesangngi passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tu yaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iya rodina nassidekkangngi. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau dongengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi ceramah takziahku, Bapak Ibu sekalian, willauwi keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi, hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi, namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, Itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluarga, wija-wija, degaga. Tapi yakko komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau-tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mate ni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamareng lino pampunoi. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iyatu ko yillau doangengngi padatta rupa tau, yillau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau dongengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tullolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau dongengngi. Tapi iya nengka tau toli millau dongengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuoe. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuoe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa itu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrang ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburue mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamualaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabela de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talleking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe, padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makkolebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta kali sidenre tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuronna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla na'lai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi pasaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, ko engka serri okko tu, tu okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasekkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Kan? Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh. Alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiang mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, yale mana wija. Na deni harapkan itu wija-wija pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja no mabela makkutana, Pak, aja na iyaro ana'ta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna akkatellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja na takkeda nasayang moka lakkaiku, tetta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iya ko matei lakkainna, terrimo tu jolo naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu naseng, wi siulenni matena, engkana makkada sabaraki naseng makasi. Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana makkada mate bainena, makkada pabbenni okko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni nisuro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa manrasaki. Makanya idi makkunrai magala e melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie mea tu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iya ku idi mopa makkatenniwi de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iya ku imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makie, ko tokko nalaleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelleng mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita tui dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco tarewa malai, wija-wija de ningerrangngi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, Ko degaga anre ko bolae, weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi iya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wija, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama manengnga masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang manengngi nappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuanganna massekke de wakkeda de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate neko tuwoe. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi ibangung, ka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta kongka masigi ibangung. Aja takkeda ko ba macawe. Salah tosi tu to kongka tau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine malonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi bangsa lima masigi, ko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero limae masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namosi sa'mi, namanessa haddese'na Nabitta. "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de. Makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungangi istana okko esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni okko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de ji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungang. De nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibedakkaki okko masigi e, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, maka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga ellinna? 80 sebbu. Ih. Iya gare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nentu liaro skincare ipake. Deto gaga ko tuli ma-skincare. Aja nana ero tuli pabelloi, pabelloi. Kamu itu punggawana pa-skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakangngi nengka onrotta ku suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng istilah wawa to mate to, engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate erona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? Deto gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng iyallupai. Paddoangeng iyallupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawaban itu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke karegi nabawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iya mi makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya maneng anu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengngi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui makkeda sakka iye. Aja takkeda bayi engka tale. De paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama, sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpanciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigie, iyatu mangaji, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an dengan salat. Iyatu masigie mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu. Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de' nengka nite massempajang, de' to nengka nangkalinga mangaji, de' nengka nangkalinga massikkiri, de' nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lao bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangung bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang, nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandi, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamarae mancaji WC, mancaji namo kamarata mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo bo biasa WC na bo makabela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De' nengka nillau doanna macapa. Gitu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga ibaca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namu iya tu kamarae mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega tau nasadi mare gini cia matinro mataku, nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega diparu iya. Ne setang iko iru iya, lao mi masalah tu made paru iya, rewe si. Nasa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iro iya tassiwenni iya na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan, baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ja Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tabututui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng iya lewenna to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Ah, makkedana, iya ko tamako kui laleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappai baca kulu Allahu akkatellu. Supaya massempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okko ulunna pintue baca, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid walam yulad, walam. Masela sia tu mati bali bolata, karui lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lo ko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania, na iyako mate te de'ni ga watakkalena, ruhna mani. Na iyako ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. De to gaga ko Penrang makkoro. Makkeda, "Wedding ga je de to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja na tapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampallo, talengngi ampallo, sidakkaiwi, appalanna ro kampalloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako deni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna, deni tarima doanna. Ka degai lolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng ko deni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de napahangi, macca bami palenna i. Itanai naseng baca doang agi, naseng baca doang bariala. Niga senna to mateta naseng iya manenna. Awwe. Malah saulu tu imangnge. Makanya te ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, dia dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Kan makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna, supaya dikhususkan. Nasaba iyako de dikhususkan, namo malaeka e de to nissengi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko meloi mate, magi je nangkai mappusa, lawi Makka de namainga. Nangka manani paddoangenna te de nalettu. Apa de nissengi makkeda niga bawang, mai bakkalami baca ge, baca doa wariala. De nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa, sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah. Baca qul huwallahu akkatellu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas, alif lam mim gangka humul muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafiril muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutu Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de nadapi Pu Imang ini naganrusui. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka salah-salah mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi to, nakurbangkan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iya tu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja natatampungngi. Tau de'e mitu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungang, iyatu attampungangnge iniaka migere akika. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai, makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako mate tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekai? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota, tahakekai acconi. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum, makkeda, "Magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddesa e?" Nasa, "Oh, de memang gaga." Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tania bicara Ara. Sange mattampung, mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de nappahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, Iya ko engka tau mate soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampello e ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke, apa nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti dena to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi, iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka, berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya, berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi, iya ampai ko loka bottingnge, jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting, ko le mabbalanca ko pasae, makkedami, "Catta'mui jolo." Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iya tu ko makkedami, "Catta'mui jolo." Mestinya tapodangngi makkeda, "Catakengnga sininna inrekku, nappa tala catatanna." Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Na engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he. Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate." Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catta'mui jolo, aga name cata? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu wajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catta'mui jolo, dena manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kappa penako to Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingi, magaya ladde, malani sarapu, mawa kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwenni mi pasang, bencongnge mi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De tamasussa. Tapi mappabbotting 20 juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Nere. Deto nako ko to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddongeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi dena lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe, orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. De niniakang lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengnge syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangnge. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatilo bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam, lettu tau mate paccappurengnge engka manengngi okko ripasipulung. Tau penrangnge lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna ise'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benre 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yalalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pe sori monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palapakkaromana tae nassilikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palapakkaromai nilau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi yala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te yala bawang. Daung loka yala de nillau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Lere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja na idi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding, tappai karemmu makko. Itu ndak boleh. Ipappala'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu icoe riolo. Iyako pabbalu ico kan engka memang napassala. Engka tau makkeda me coba, kadang ketie paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappala'mi limae alena papajeppureng. Pammakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memenni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakangngi na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de nagapakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja na tapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokona pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tiap makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De' tissengi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha na maroa, apa cicami sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang metto masigi e. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cicami sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, yopo passidakka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona 40 wennina dena itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, degaga itarima. Maccenni nyokoni nabi kene aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga. Tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuanganna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiaraiwi. Tapi de to ka ko penra di. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka haddese'na Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de'to melo sele appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Tuju gare. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingang otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladda mattaja, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingang ladda otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddaki mattaja, tania urusatta." Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de'na dapi wattunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattaja, passu bawanni." Apa punggawa terapelle bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak, di? Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga anakna almarhumah. Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, deni jami korone. Makkunraimi. Ya korone de nakapala korang. Makkeda, "Oh, arone manangapo mi anakku, ya kibuani." Siani jaji, tapabbaine bapakna. Maka manarejjing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Loki siareki burukna. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lo massiara kubur, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh na perewa. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pak, engka to tu imanna polo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insanu hinu minad dahri lam yakun syai'an masykura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engkai, tapi mega to je ima naseng mawata je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddai. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insanu hinu, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai manasaba qari, oh, Allah, oh, deh, ga. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Ya na de nalago imangnge nasai imang mallempumi. Maka tega cincolanna. De to nako to Pinrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduhai. Naseng alantara kaipa tu, alantara kaipa tu, naseng matu alantara kaipa. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upuji tu seddi ko lantara kai Pak Ustaz, ya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Essani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sahaba'na Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli qul huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau naseko cako maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle to, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni-oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadi di loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, de gaga ibawa ya bappakeangngi bawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tennia topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara mabbaju saragang. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng, foto-foto jolo, naseng selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iyatu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu wenni Jumapi nappa ipake millau doang. Kagaga mi balu nacia taralang, kagaga ibangun nacia jaji, iyatu tapake. Ko engka gaga terhambat, iyatu tapake. Bacai 1000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau doang selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca kasi 1000, nappaki millau doang. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, kasi 1000 ibaca. Ya, ko engka gaga mi balu nacia tarala, iyatu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca iyaro. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekke'i, sigari gito isinna tae mitai. De napassempajang tae tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang tae namasekke, aga naseng passempajang bawang iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, ustaz bawang, maka tu ja. Ustaz lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangngi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tu yaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iyaro dina nassidekkang. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau dongengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil Mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjukkangngi ceramah taksiaku, Bapak Ibu sekalian, willauwi keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi, hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi, namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mate ni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iya ko alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iya ko engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengngi tabiasakangngi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahummaghfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Fa hayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunoi. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iya tu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi riolo itu lolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuoe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuoe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa tu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrangnge ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De, makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De naladdai. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iyatona ro passabareng nakkeda alena Pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabelai de nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iyatona tu passabareng iya ampai de nawedding ipauja tauwe narekko matei. De nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar, iyatona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makko lebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tiga tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenreng, tau sigilingang otakna iya tu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro sidi? Iya ka ko tollo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi? Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuronna? Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla nalai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali rukki buru e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi passaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai kongka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, kongka serri okko tu tuo, okko tu pasaddapureng aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasekkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Kan? Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iyatu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iyatu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda ya bagiang mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa kongka galutta, niale mana wijae. Na deni harapkan itu wija-wijae pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tauleangnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja na iyaro anak tai tanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka taneki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami, Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna akkatellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mallupaiki ko to mate. Ajana na bali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iyako mate baineta, mate makkunraie, aja natakkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iyako matei lakkainna, terrimo tu jolo naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu naseng, wi, siulenni matena, engkana makkada, "Sabaraki," naseng, "Makasih." Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkeda mate bainena, makkeda pabbenni okko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni nisuro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa, manrasaki. Makanya idi makkunrai magala melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie metu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iyako idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iyako imanfaatkanni, ipatamai masigi'e, ipatamai ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de'e namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba iyappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu, depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makkie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri, de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajelle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco tarewa malai, wija-wija de ningerrangngi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae, weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podangi wija-wijae, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama maneng masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang maneng inappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata, jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuangenna masekke de wakkeda de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Iya. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate nia ko tuwoi. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya ko engka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Ko engka masigi ibangung, engka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta ko engka masigi ibangung. Aja takkeda ko ba macawe. Salah tosi tu toko engka tau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine manonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi de na tu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi bangsa lima masigi, okko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero lima masigi. Iya, tatala-talai sumbangatta, aja na sirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namo sisa'mi, namanessa haddesa'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungengngi istana okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Iyasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni ko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na de ji nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungang. De nakkeda ipatamai suruga. Iya ko meki tama sempajang. Iya ko meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na me massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibedekkaki ko masigi, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siuleng. 200 sebbu, semmengnge siaga linna? 80 sebbu. Ih. Iya kale. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nentu liaro skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de usahakangngi nengka onrotta ku suruga. Usahakangngi nengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania je bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng ke istilah wawa to mate to? Engka siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate erona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate, naseng ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De'to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iyako paddoangeng ai yallupai. Paddoangeng yallupai. Apa iyatu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iyami makkoe. Iya. De to ko penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya maneng anu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengi tau matonna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui, makkeda sakka iya. Aja takkeda bai engka tale. De, paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama. Sempajang parellu, iya ko sempajang sunna, makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu natagur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nako masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatokku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iyatu bola mega setanna, apalagi di mabbangun bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge siba kamara. Apa iyatu WC we onrong setang, nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibo onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandie, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamarae mancaji WC, mancaji namo kamarata mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na, bu, makkabela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De' nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak, Bu. Kan onronna memang jingnge kan kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga ibaca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamarae mancaji WC toni, apa sitembus ni. Gitu ngere. Mega to nasaba di mare gini ca matinro matakko, nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tauwe. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng, supaya dia tidak terbuka terus. Iya, ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega, mega ni paruqya. Ne setang iko ruqya, lao mi masalah tu made paruqya, rewe si. Asa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iruqya tassiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Ini sudah anjurkan baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami ya Nabitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tatutui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin," supaya ibere selleng iya lewe na to salama monro koro bolae, "wa ala ibadillahi sholihin," ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo atau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. "Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai." Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, "Iya ko tamako kui laleng bolamu, bere sellengi alemu." Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yupui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappa ibaca Qul Huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong ko ulunna pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam. Masela siatu mati bali bolata karui lampi papadongan ro bali bolae de penatama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lokko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sedekah pahala makanan. Iye, iyako pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iya ko mate te, de'ni ga watakkalena, ruhna mani. Na iya ko ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre, appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah pahang, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. De'to gaga ko Penrang makkoro. Makkeda, "Wedding ga je de'to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja natapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampello, talengngi ampello, sidakkaiwi, appalanna ero kampelloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako de'ni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tasuro bami millau doanna, de'ni tarima doanna. Ka de'ga ilolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng, ko de'ni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pak makkunrai tu mega de' napahangi, macca bami palennai. Itanai naseng baca doang aga, naseng baca doang bariala. Niga senna tau mateta naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya te ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna, supaya dikhususkan. Nasaba iyako de' dikhususkan, namo malaeka e de' to nissengngi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko melo'i mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda de' namainga. Nangka manani paddoangenna te de' nalettu. Apa de' nissengngi makkeda niga bawang, makkeda baca doa wariala. De' nakkutanangngi niga senna tau mateta, langsung mami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa, sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangngi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iya mitu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de' nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakkiro. Tapahanni, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu naka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakan untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbankan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingngi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja natatampungngi. Tau de'e mitu namanessa de napura yakikai, iyanatu nattampungeng, iyatu attampungengnge iniaka migere akikah. Nasaba iyako mate te na de niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai, makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako matei tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de napura yakekaiye? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, acconi. Paggenna dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. Dena marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nangka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum makkeda, magi je nangka yaseng Puang mattampung, na de je gaga ko haddesa, nasao de memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara ogi, tennia bicara ara. Sange mattampung mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba depa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de nawedding manre, ko engka tau mate, tau de napahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De naidi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan. Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? Depa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti de'na to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi, iya ku iyaro nasolorengnge te bukka berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi, iya ampai ko loka bottingnge jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting ko le mabbalanca ko pasae makkedami catta'mu jolo. Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iya tu ko makkedami catta'mu jolo. Mestinya tapodangngi makkeda, "Catakengnga sininna inrekku," nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang, anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he." Parakaiwi, aja kamma mappabbottingngi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catta'mu jolo, aga name cata? Aga merisseng? Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu wajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catta'mu jolo, de'na manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. De'to kapang pe nakkoto Penrangnge? Ha? Apa mappabbottingngi magaya ladde, malani sarapu, kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de'to gaga icengari. Engkai tamuta de'to nengka nacenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cuku'mi. Iya. 20 juta waja siwennimi pasang, bencongngemi manyameng nyawana. Nani gare. Ipasang subuh nasalasai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaumi makkareso na wedding madeceng. De'ta masussa. Tapi mappabbotting 20 juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kena pakkinrengi tauwe. Nere. De'to nako ako to? Angaku memeng ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddoangeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi de'na lokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega? Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka, anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. De'ni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengngi syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangngi. Apa iya ko tau mana de'ga anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De'to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatillau bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, Deni paressa mala'na. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappureng engka manengngi ko ripasipulung. Tau penrange lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna isse'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yallalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao benreng 3000 taung. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yallalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi, kenroi monro, na de nrissa makkeda kenroi monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko degaga siattanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pe sori monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iya tu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Eh, Puang, iya ko nawajai utarimai, tapi iya ko de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iya ko makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda la yolo kidi, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na taenola, nangka engka aga senna, daging unta tasilli okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palapang karomana tae nasillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palapang karomai ni lau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nillau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Ngere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding tappai karemmu mako. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Yako pabbalu ico kan engka memang napassala. Engka tau makkeda me coba, kadang kete paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappala'mi limae alena papajeppureng. Pammakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. De'to gaga kodi. Angaku memenni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakangngi na de'na mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo tae antri niala memang, de nagapakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodanga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodanga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantu. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tiap makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala, tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomor siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha na maroa, apa cicemmi sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang metto masigi. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi na makurang tau lo masigi majjuma. Iya kene Juma e ciceng mi sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, malao lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. Saudaranya miskin. Maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya, ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natatambah si. Iya, iyopo passidekka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, dena itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, degaga itarima. Maccenni nyokoni nabi kele aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga, tania sempajanna. Aganna pale, wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna, ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ga ko penradi. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Salat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, de to melo sele appalang umrah satu kali kala di hari kemudian. Itu juga re. Salat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Salat sunnah syuruk di salat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Salat syuruk ini Apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingang otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladde mattajeng, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingang ladde otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus, mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddeki mattajeng, tania urusatta." Iya ko mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de'na dapi wettunna to jokka na to mate, de'na marigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita mattajeng, passu bawanni." Apa punggawa tarapalle bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Ko engka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka anakta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccarama. Sijanni, Pak. Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu. Kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga anakna almarhumah? Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de' nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, de'ni jami ko aroane. Makkunraimi. Yakko aroane de' nakkapala Korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Siani jaji, tapabbaine bapakna. Maka manarejjing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Laoki siarai kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lao massiara kuburu, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pa engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engka imang, tapi mega to je imang naseng mawata je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinun, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai manasaba qari, wo Allah, oh, dega. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Iya na de nalago imangnge nasai imang mallempumi. Maka tega cincolanna. De to nako to Pinrangnge di. Menre imang naseng ketima wadduha. Naseng alantara kai betul, alantara kai betul, naseng matu alantara kai pa. De. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka meto tu to nase upuji tu seddi ko alantara kai postas, ya toko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Sani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, toli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau nase ko cek ko maccio aja mau maccio. Begitu. Ini nih saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni-oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta, ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppe'e ko to cadiddi lao kiburu e tengnga benni. Tattamba teppe'e, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki, makko matu ko mateka, degaga ibawa ya bappakeangnge, ibawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu salama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lao massiara, mabbaju saragang. Pabbawa HP, nappa tuli lo foto-foto jolo, nase selfie. Ih, nafoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalai. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara lino naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayaseng pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Jadi usahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mibalu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Bacai 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ke 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ke 1.000 ibaca. Ya, ko engka gaga mebalu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah. Dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca ya. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi. Iyako jajini masigi'e de' nagaga tita weddingngi bangung, bali bolata sitasappa weddingngi tabantu. Magai? Passidekkai lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iyako engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang tae ko masekke'i, sigari gito isinna tae mitai. De' napassempajang te tapi mabessa, tuli iangga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang te namasekke, aga naseng passempajang bawang mi iyatu. Dessa mesangnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, ustaz bawang, maka tu ja. Ustaz lasuna. Iya. Tau matoa bawang, maka ja tu. Iya. Jadi itu usahakangngi nengka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tiaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge, nataro iya rodina nassidekkangngi. Nasaba magai? Dikasihkan ke orang lain. Supaya magai? Malomoi dalle'na dan de' nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau doangengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi cara mataksiaku, Bapak Ibu sekalian, willauwi keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko mate, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena nagaga gunana. Al yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi namo maga eganna ko mateni tauwe ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge degaga, engka gunana keluargae wija-wija degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tau tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mateni te lepas semua, itu tau de nappahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru'i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi. Makanya sininna decengnge engkae napigau anak keluarga, anak-anaknya almarhum, almarhumah yang diniatkan untuk yang orang meninggal itu, itu masih didapatkan. Termasuk narekko Juma'i, nakkatobba tu pakkatobbae, nabaca, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat." Iyanatu paddoangeng nassikeddangi tau matewe. Itu berebut. Makanya alena pangulutta Imamta Syafi'i namasukkangi dalam rukun khutbah doa itu. Makkeda iyako engka pakkatobba de nabaca iyaro, de nessa katobbana. Jadi itu doa untuk orang meninggal. Makanya Pu Imang, ko engkai Pu Imang hadere, upasengi tabiasakangi iyaro narekko doa bersama, khususnya di waktu-waktu dua sholat itu, sholat subuh dengan sholat isya. Tapatamai iyaro paddoangengnge ko millau doangngi. Jadi, tapatamai iyaro paddoangengnge, "Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat." Supaya engka tawana tau matewe. Iya. Jadi aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Wa hayna rabbana bis salam wa dakhalnal jannata daras salam. Tabarakta rabbana wa ta'alaita ya zal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Aja na tau tuwe bawa jillau doangeng. Tillau doangeng tui tau mateta. Iya. Jadi itulah manfaatnya orang hidup kepada orang yang meninggal. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, macilakai tauwe narekko akamarang lino pampunoi. Nasaba makkasama-samangngi tauwe mate, na degaga millau doangengngi. Tapi iyako masijai mate tauwe, maupe'i naseng Nabitta, karena ada orang yang bisa mendoakan. Tapi namo makkokkoana to mate, ko degaga tau millau doangengngi, macilaka tokki. Makanya tadi saya mengatakan, tidak semua orang yang meninggal ada anaknya bisa mendoakan orang tuanya. Dena iya manenna tau matewe engka wija-wijanna macca millau doangengngi tau matoanna. Makanya idi imangnge, para penghulu di masjid, narekko millau doangngi, idi na millau doangengngi tau matewe. Iya. Jadi itu penting saya sampaikan supaya mallolongeng manengngi, tau tuwe mallolongeng, tau matewe mallolongeng. Itu passidekka. Nasaba iyatu ko illau doangengngi padatta rupa tau, illau doangengngi silessureng selletta, sitongenna malaeka'e tu idi millau doangengngi nato salama. Makanya ko engka tau magala millau doangengngi padanna rupa tau salama, sitongenna lebbi rioloi tullolongeng asalamakeng. Nasaba malaeka'e millau doangengngi. Tapi iya nengka tau toli millau doangengngi te tassala, alena tu yolo lolongengngi. Nasaba doanya juga kembali. Iya, iyanatu ampai parellu yillau doangeng tai madeceng. Kemudian, iyaro tau matewe, Pak, Bu, alamnya itu disebut alam barzah, alam antara. Iyako ipabbicara Ogi makkedaki sampirang. Kalau bahasa Indonesianya itu kan tirai. Tapi iyaro tekko laleng kuburu, tasakkamai almarhum, de natembus pakkitanna, justru lebbi matarengngi, istilahnya lebbi matarengngi parengkalinganna, lebbi materrangngi pakkitanna tau matewe tu naiya tau tuwe. Apa iya tau tuwe wedding buta-buta. Kan? Pakeni makkacamata ni, pakeni alat pendengar, wedding mataru-taru, wedding buta-buta. Tau tuwe, tapi iya tau matewe de. Makanya tu ampai Nabitta, maega haddesa rampei, Pak, Bu. Makkeda Nabitta, 40 jongkana ajena tau mangantara tau matewe tu, nangkalinga mopa itu tau matewe oni sandala. Engkaga tau okko Penrangnge ko 40 ni jongkana ajena temma de nangkalinga mopa oni pala kajena. Iya tau matewe nulle mopa mangkalinga, tapi tau tuwe tidak mungkin. Jarang kalau ada. 40 jongkana ajena. Nangkalinga mopa naseng Nabitta. Nabitta ko tamai kiburu'e mabbere selleng, Pak, Bu. Tapi de nagora, de napake mi. De' nakkeda, "Assalamualaikum ya ahlal kubur." De', makkeda bammi, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Allahumma salli. Makkedami ro Nabitta, "Assalamu alaika ya ahlal kubur." Magi nakkeda, "Assalamu alaika ya ahlal kubur"? De' naladde'i. Padahal kiburu'e malong. Iya kene to tudang, nappa laihitu lonna kiburu'e, nappa to mabbere selleng, de' namungkin nangkalinga maneng lettu cappa'na. Iya tona ro passabareng nakkeda alena pangulutta Khalifah Umar wettunna mabbere selleng Nabitta ko kiburu'e, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Apa ukurang tau lino napake Khalifah Umar. Makkeda, "Ina iya ko tau tu ibere sellengngi, nakko dodonna bere sellengngi, nakko ro belana tena de' nangkalingai." Iyami okko yolona bang mangkalingai, iyaro mabela de' nangkalingai. Makanya makkeda Umar, "Nangkalinga gaje ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "He Umar, lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuoe. Demi muangkalingai mappebali, karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasad." Iya tona tu passabareng, iya ampai de' nawedding ipauja tauwe narekko matei. De' nawedding irampe jana. Ko tolloki buru'e, aja' nirampe jana tauwe. Nangkalinga tu. Karena itu didengar. Iya tona tu dasarna iyampai tau matewe ibaca talleking. Makanya Rasulullah itu, ini yang penting dulu saya luruskan. Engka akkalebarakeng nala Nabitta, aga akkalebarakeng nala Nabitta? Makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi siba amateangengnge. Iyako engka gaga massilessureng berarti melo pada. Kan? Iya nakkeda te massilessureng tu hampir sama. Iya makkeda Nabitta, "Annaumu akhul maut." Iyatu matinroe massilessurengngi sibawa amateangengnge. Aga agguruang yalo ko tinroe? Nomoro siddi, ko engka tau matinro nakatulu-tulu ka makkita. Naita alena lao Jakarta. Kan naita alena. Naita alena lettu Juppandang. Naita alena lettu Kalimantan. Sipabbicara sibanna tauwe. Padahal matanna tattutu. Iyako katulu-tulu ka tauwe nita alena. Pertanyaannya, mata aga napake makkita tau matinroe ko katulu-tulu? Itu bukan pandangan batin, bukan. Aja takkeda mata batin, bukan. Aja takkeda indra keenam, bukan. Itu adalah pandangan ruh idhafi. Makkolebba tu tau matewe ri laleng kuburu, dia bisa melihat di mana pun dan juga bisa mendengar di mana pun. Yang kedua, iyako matinroi tauwe nakatulu-tulu igasa. Biasaki matinro katulu-tulu nalellung asu. Moto, mapeddi maneng alelena. Poso, padahal de nalari. Yang kedua, degaga tau gesse watakkalena. Dia hanya tidur di atas tempat tidur, tapi ketika dia bangun, dia merasakan sakit, padahal degaga gessai. Itu maknanya bahwa azab kubur itu nyata. Jasad tidak disentuh, tapi dia bisa merasakan sakit. Ini penting dulu saya sampaikan, Pak. Maka tu ega tau naseng aga buru, aga icalla. Natu nakkeda gurutta Kali Sidenre, tau sigilingang otakna iyatu. Iya. Ini dulu saya luruskan. Kemudian, iyanatu ampai ko tollo massiara kuburu persis sama perlakuan kepada orang hidup. Pada lebba tu bateta hargaiki buru'e dengan orang hidup. Aga nomoro siddi? Iya kako tolo massiara ko bolana te ko to bunga lettu aga isurongi. Mabbere selleng kan? Ko pura mabbere selleng, ko to melo menre bola aga passuronna. Leggai sandala'e. Coba. Makanya disunnahkan ketika ke kuburan itu membuka sandal, ikhla' na'lai. Lepaskan sandal. Aja to massandala tama, kecuali ro kiburu e penno dori, assandalaki. Nah, itu jadi masalah. Yang kedua, yang ketiga, aja tajjulekkaiwi passaddapureng. Nisan itu tidak boleh dilangkahi. Padai ko engka tau liu niat julekkai. Itu ada, Pak. Jadi itu persis sama. Maka mega sunnah ko tu, Pak, Bu. Kalau ada rumput tumbuh di anu itu, jangan dicabut. Ya, ko engka serri okko tu, tu okko tu pasaddapurengnge aja tuddui. Magai, Nabi mengatakan itu bisa menjadi sedekah untuk orang yang meninggal. Magai, nonroi bere-bere maccinong. Dan itu menjadi sedekah. Tasekkamairo, cuma midi mega makkeda, "Ai, maroppo Pak Ustaz," makanya dirapikan. Kecuali engka tanah-tanah okkoro tuo na iyaro ure'na bisa sampai kepada orang yang meninggal, merusak tulang-tulangnya di bawah, itu boleh dibunuh. Untuk bihurmatil janazah istilahnya. Iya. Kalau tidak, jangan. Tabiarka bawang ni ro sarie, tapi aja na malampe ladde sampai mengotori. Jadi itu kuncinya. Karena itu menjadi sedekah. Jadi ko to mabbicara passidekka, lokko to matewe, bermanfaat. Engka to tau de to nuddui tapi naracungi. Dia tidak mencabut tapi naracungi nasaba makkeda maroppo. Makanya engka biasa tau tanangi bunga-bunga. Kemudian, iyaro sitongenna tau matewe, ka depa nalettu allalengenna kan? Jadi kan alam ruh, alam rahim, alam dunia, alam kubur juga disebut barzah, kemudian kebangkitan, digiring kepada mahsyar, kemudian mizanullah, titian siratal mustaqim, kemudian setelah itu antara syafaat, kemudian yang berikutnya antara surga dan neraka. Jadi iya tu ko mate tauwe, nanappai nomoro tellu nalalengengnge iya tu, depa nalettu. Jadi iya idi tau tuwe aja lalo tacappuri waramparatta ko meki mate. Aja tacappuri makkeda iya bagiang mana dega tawata. Mesti engka tawata. Masa ko engka galutta, niale mana wije. Na deni harapkan itu wija-wija pillau doangeng. Makkeda to matoa riolo, wija-wijammu murennuangeng buta ciwaliko. Tau laingnge murennuangeng buta rapako. Ya makkiro. Aja nu mabela makkutana, Pak, aja na iyaro ana'ta itanai, iyana bawa hadere okkoe. Meka tanaiki, iya matewe indo'na, iya mate ambo'na, akkasiaga tasiarai kiburu'na lalenna sitaungnge. Akkaduami Idul Fitri siba Idul Adha. Iyami nagenna akkatellu ko pura mappabaine. Pabbotting parue lo nasiba massiara. Manessa idi e pahangnge agamae. Akkaduami laisiarai kiburu'na lalenna sitaungnge, magapa wija-wijatta matu. Bikine tissengngi, Pak, maga sija'na tauwe mallupaiki ko to mate, na degaga tau tajampangi. Agi-agi napau te deni urusu. Bikine tissengngi maga sija'na te mannallupaiki ko to mate. Aja na nabali bolata, itu bali bola mabela mopa. Lakkaittana, bainetana. Iya ko mate baineta, mate makkunraie, aja natakkeda nasayang moka lakkaiku, tatta mabbaine. Tuoki lagi maderri melo mabbaine, apalagi ko mate. Makkunrai makkoto. Iya ko matei lakkainna, terri motu jolo, naseng mate tongenni bapakna. Genna siuleng matu, naseng wi siulenni matena, engkana makkada sabaraki, naseng makasih. Degaga tau mate, Pak, melo itaro ko bolana, makkada mate bainena, makkada pabbenni okko tu baineku limampenni, degaga. Paling matanre siwenni nisuro lemme. Begitu cepatnya kita bisa dilupakan. Iyana degaga boko tabawa, manrasaki. Makanya idi makkunrai magala e melli ulaweng, angattaki, masa gia ko mati, baine monrie mea tu malai. Silladda tapasipulungeng. Iya. Na iyatu waramparangnge salama yappunnai, maka deni yappunnai. Tapi yakko de tappunnaiwi tu, nappai tappunnai. Tapahanni maksudku? Iya ku idi mopa makkatenniwi, de tappunnaiwi. Apa depa tu nibawa loso ri monri. Tapi iya ku imanfaatkanni, ipatami masigi'e, ipatami ko panti asuhangnge, yassumbangeng ko pesantrengnge, ibantui keluargata de namampu, nappai tu yappunnai. Nasaba yappunnaini hakikinna, tapi laheranna degagai. Jadi iyanatu nakkeda, depi gaga nappa engka. Iyako engkai tu depa niappunnai. Itu kuncinya. Apa iyako iyamitu tarannongeng amalata, Pak, ai manrasaki. Iyana de, nasaba ka makkie, ko tokko na laleng kuburu, melo matteru losso ri monri de to nacoco, apa depa nakama lino. Mattajalle mopi, nairita malae de nagenna, naita lalengengnge maka bela, laita ti dosae maka ega, aga naipigau ko makkiro. Engke waramparangnge salai okko lino de nacoco tarewa malai, wija-wija de ningerrangngi, tuli tajeng massumbang de nengka nassumbang, aga naipigau. Nawa-nawai gare. Manyamessana ko kui lino, ko degaga anre ko bolae weddingngi salai bolae tollo sappa anre, tapi ya ko kui kibure tidak mungkin. Alam yang tidak bisa ditinggalkan. Parelluki matika, Pak, Bu. Makanya ko engka galutta siddi hetto melo tabage, aja tabage manengngi. Mesti nengka tataro siddi. Mungkin luasnya itu makkeda 5 are atau 10 are. Podang wija-wija, engka tu galukku ciddi nak kaminang macika, aja mubage ro ko mabbage ko. Sininna assele'na patama manengnga masigi'e. Tarongengngi aro siddi. Iya tu tau macca tu. Iya ko nabbageang manengngi nappa mappangewai wija-wijai monri, idi tona icalla, de tona katawata jama-jamang mate iya tu. Mesti tapahangi. Pak, mega tong aja itu tau maka sekke. Bettuanganna masekke de wakkada de nalengi tauwe, alena nassekkekeng. Degaga amala, iko sempajangnge de tona naberes. Tuli pakkere-kere toni padatta rupa tau. Makurang sikkiri toni, makurang passidekka toni Muhammad. Nggih. Iyanatu nakkeda Junaid Al-Baghdadi, ko engka tau 40 ni taung umuru'na na mega mopa masalae najama nia madecengnge, malebbi mi ko mate nia ko tuwoe. Monro mani makkibua sussa iyatu. Tapi de to gaga kodi. Iye, mapparingerra maya. Apa keki melo de tolai pasti. Pasti, Pak. Tapi iya kongka manessa, sukkuruki. Makanya saya bilang, akkibuaki wakka, Pak. Kongka masigi ibangung, ka masigita, usahakangi nangka sumbangatta. Usahakangi nangka sumbangatta kongka masigi ibangung. Aja takkada ko ba macawe. Salah tosi tu tokong ka tau massumbang na ciddi mi masigi to lonrine manonroi massumbang. Aga ko naruttungi tero masigi, de natu najala pahalana. Sappaki masigi, tapi gaga tonroi bangsa lima masigi, ko tu tonroi massidekka he. Masa mana naruttu mana tero lima masigi. Iya, tatala-talai sumbangetta, aja nasirupami. Nangka si masigi tonroi leppa mabbangung tauwe, talliangi semmeng. Namosi sa'mi, namanessa haddese'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah." Na nigi-nigi tau bangun masigi, de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau makkibua masigi ciddi, de, makkedami nigi-nigi tau bangun masigi okko lino karena Puang Allah Ta'ala, banallahu lahu baitan fil jannah, laibangungangi istana okko ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Yasengnge istana hotele. Jadi, ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, assumbanni okko masigi. Namo de tassempajang. Iye, na deje nakkeda Nabitta sempajangnge, makkedami mabbangung masigi. De topa nakkeda akkibua ko masigi ciddi. Nigi-nigi tau engka sumbanganna ko masigie, tette engka bolana ko suruga, demi natama. Kan makkedami Nabitta ibangungang, de nakkeda ipatamai suruga. Iyako meki tama sempajang. Iyako meki punna bola, assidekkaki. Iyanatu ampai aqimi shalah wa atuz zakah. Apa engka to tu tau rajin massempajang, de na massumbang, iyanatu matu tau tama de ga nonroi. De ga onro khususna istilahnya. Jadi ko meki mappunnai bola makanja ko suruga, iyanaro assidekkaki. Sibedakkaki okko masigi e, nangka ambangung masigi, aja na panitia panrasa-rasa millau-millau sumbangan. Iyatu panitia millau sumbangan, melomi tu passalamaki supaya engka bolata ko suruga. Aja tosi na tuli to mannoko, mangka mana panitia cia cau mangillau sumbangan. Melomi passalamaki. Na de toje na masoli, Pak, masoli mi skincare e, na iyatu sammengnge sisa. Siaga lina skincare e, Bu? Hah? 100 lebih? 200? Wih, 200 sebbu. Siangesso napake? Siulang. 200 sebbu, semmengnge siaga lina? 80 sebbu. Ih. Iya kare. Namanessa engka bolata ko suruga. Aja nentu liaro skincare ipake. De to gaga ko tuli massaskincare. Aja nana ero tuli paballoi, paballoi. Kamu itu punggawana pas skincare selingkuh mati lakkainna. Jadi saya ingatkan ini, Pak, Bu, makkeda de, usahakan inengka onrotta ko suruga. Usahakan inengka waraparatta yappunnai selamanya. Iyanatu ampai engka istilahna tomatoa riolo ko mabbagi, tania aja bagaimana? Apa yasengnge mana mate pi nappa ibagi. Iya ko warisan, jadi dena bagaimana asenna, napappunnaimi. Iyanatu ampai tomatoatta riolo engka yaseng wawa to mate. Yaseng istilah wawa to mate to? Engka ciddi, siddi peta misalna galung makkeda wawa to mate erona. Yasengnge wawa to mate wakkepe. Iyo poidi, yasengnge wawa to mate nase ko mate matu balu ero nipake mongkosokangngi. Atau nigi-nigi mongkosoki ero malai. Iti tassala dan tassala. Jadi, iya rasengnge wawa to mate wakkepe bettuangenna iyanaro nabawa tau matewe. Ampai makkeda wawa to mate. Bawanna tau matewe. Iyako bawanna tau mate berarti wakkepe. Tapahanni? De'to gaga ko maderri mala wawa to mate we. Engka. Tausahakangngi, Pak, Bu. Tapassalamai tomatoatta, Pak, iya ko paddoangeng iya lupai. Paddoangeng iya lupai. Apa iya tu ko to mate tauwe nomoro siddi assumbangengngi. Manessa lettu ko tassumbangengngi. Degaga, yang penting taniaka aja mode teteppu asenna. Panitia mi tu pertanggungjawabanna tu ampai matteppu aseng. Pak, mega tau maraja bata-bata ko engka sumbangan tama de diteppu nasai ke kareggi nabawa tu. Apa alena nala ukuran makalasi. Itu. Jadi, de to nakko maneng, iya mi makkoe. Iya. De to ko Penrange. Jadi itu disebut ataupun tidak disebut, tidak ada kaitannya dengan pahala. Okkomi laleng ati monro. Makanya ko massumbangi, namo de teppu asenna, tapi iya ko meloki menghindari fitnah, pa engka to tu tau makkua, nasawe iya maneng anu mate gana waramparang nasale dewa nanengka na anakna nassumbangengi tau matoanna, iya ko megani tau mabbicara makkoro, sebut namanya untuk menghindari fitnah namanya. Iya. Iya, untuk menghindari fitnah. Iyanatu ampai ko sakka mesti irampe. Iya ko passidekka rahasia. Iya ko sakka tapaui makkeda sakka iya. Aja takkeda bayi engka tale. De, paui kada sakka. Makanya semua yang wajib itu dinampakkan. Haji nampak, puasa, kemudian zakat, pita maneng tu, sempajang, olo masigi mabbere jama. Sempajang parellu, iya ko sempajang sunna makanja ko kui bolae. Makanya Nabitta itu nategur sahabat e, "La taj'al buyutakum maqabir." Aja umpaciki buru longi bolamu. Onroi massempajang, iyatu sempajang sunna e parewani lo bolamu, ko bolamu jama. Aja nokko masigi e, iyatu mangaji e, ko bolamu mangaji, nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah, paterrangi bolamu dengan bacaan Al-Qur'an, dengan salat. Iyatu masigi e mabbarakkani onronna, okkoni bolata mangaji, apa itu bolata mega setanna. Kan begitu? Okkoni bolata massempajang sunna, supaya nitatoi anakta makkeda, "Oh, makkorope carana massempajangnge." Ketika kita meninggal nanti, engka bicara madeceng nasale makkeda, "Passempajang tia tomatoakku." Iko de nengka nite massempajang, de to nengka nangkalinga mangaji, de nengka nangkalinga massikkiri, de nengka nangkalinga mangillau doang, agana. Makanya Nabi suruh orang tuanya, kita disuruh, parewe lo bolamu. Okko bolamu mujama. Apa iya tu bola mega setanna, apalagi di mabbangu bola makkokkoe, pasionrongi onrong setangnge sibawa kamara. Apa iya tu WC we onrong setang. Nappa okki laleng kamara itaro WC we. Kan idi mato makkibua onrong setang. Apalagi ko tabbukkalenni kamara mandi, iyaro WC tabbukkaleng pintunna, berarti sitembus kamara e mancaji WC, mancaji namo kamara ta mancaji WC toni. Kan makkiro. Iyanatu ampai mega tau makkokkoe pallasang, mega tau nakenna lasa makalelleang, mega tau cia matinro matanna, nasibolai setangnge. Iyo po biasa WC na bo makkabela ko monri bolai taro. Iya makkokko ki laleng kamarae. Nappa idi makkunru paddoangeng. De nengka nillau doanna macapa. Itu. Iya. Dan itu tidak disadari, Pak. Kan onronna memang jingnge kamar mandi itu, WC itu. Makanya aga ibaca ko tamaki, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khabais." Jin laki-laki dan jin perempuan. Makanya ku ibukkai pintunna, namo iya tu kamara e mancaji WC toni, apa sitembus ni. Dengere. Mega tau nasala di mari ini cia matinro mataku, nulle je bali bolaku pakanna-kannai ka. Nala si dosana tau e. Padahal alena piara setang. Makanya saya pesankan itu, kalau WC di dalam kamar, usahakan takkibuarengngi pallacca pole saliweng. Supaya dia tidak terbuka terus. Iya ko tamaki tatutui, massuki tatutui. Kan itu. Pa, iya makkokkoe mega ni parru'ya. Ne setang iko ru'ya, lao mi masalah tu made parru'ya, rewe si. Nasa manyameng-nyameng moja seddi ko pura ka iru'ya tassiwenni, na pura sipaja rewe si, na nasi bola ko. Igere. Ini penting. Makanya kita dianjurkan membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Amanar Rasul itu. Tadi sudah anjurkan baca ayat kursi. Baca basmalah, menyebut istilahnya makkarami jadi bitta. Teppui asenna Puang Allah Ta'ala, kumututui pintumu siba jendelamu. Makanya engka makkeda bismillahirrahmanirrahim, engka to baca ayat kursi. Jadi dia mani ko tabukkai, tabututui jendela, aja tabiarkan tabukka lettu mangaribi. Iyana pura sara tatutuni ti pintue, tatutuni jendela. Yakko tamaki bola to mabbere selleng supaya aja natamai rojingnge maccio ko idi ko to pole jokka. Nappa itambai assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin, supaya bere selleng ya lewe na to salama monro koro bolae, wa ala ibadillahi sholihin, ibere selleng itu malaikae supaya kita bisa tenang tinggal di dalam rumah. Itu ampai dua itu bere selleng nasurongangi Nabitta. Dan satu kan ayat. Aga tabaca ko tamaki bolata. Bu? Assalamualaikum. Engka lalo tau tama de nakkeda assalamualaikum, makkedami kum. Iya. Jadi itu dibaca assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, baru dibaca assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Itu dalam Quran surah An-Nur. Fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap engkau masuk ke dalam rumahmu, maka salami dirimu. Makkedana, iya ko tama ko kui laleng bolamu, bere sellengi alemu. Iyanatu to makkeda, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya ribaca, yo pui di iya bammi, "Assalamualaikum." Nappai baca Qul Huwallahu akkatellu. Supaya masempo dalle ite monro ko tu bolae. Aja mo tatettong okki ulunna pintue baca Qul Huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam. Masela sia tu mati bali bolata karui lampe paddoangenna ro bali bolae de pa natama. Tamamokki lao laleng. Iya, sambil membaca. Kalau sampai di kamar, sampai di kamar, nggak apa-apa. Itu hadis Nabi itu. Iya. Kemudian, passidekka. Yang kedua, paddoangeng. Iya passidekkae onna maddupa-dupang, engka passidekka berupa makanan, iyanatu ampai ko mabbaca doang warialai tauwe, engka anre napalenna. Tennia lo ko tau matewe ro anrewe, appalannami matu iyaro anrewe ko nanrei tau mabbaca doangnge, nalolongengngi tau matewe. Iyanaro yaseng sadaka pahala makanan. Iye, iya ko pabbicara Ogi makkeda alusu'na anrewe lettu. Megapa tau salah pahang, nasengngi iyaro anrewe nalolongeng tau matewe. Tania. Na iya ko mate te, deni ga watakkalena, ruhna mani. Na iya ko ruh berarti pahalami nabutuhkan. Iyami ko tau tuo membutuhkan makanan kasar, makanya imangngi ipanre appalanna anrewe, iyanaro nalolongeng tau matewe. Nah. Megapa tu tau salah paham, agi-agi napoji nanre tau mate, iyatonaro napalenna, imangnge namapeddi wettang. De to gaga ko penra makkoro. Makkeda, "Wedding ga je de to palenna anre, Ustaz?" Wedding. Tolli imangnge mabbaca, aja na tapalennakangngi anre. Tasuro banni millau doangengngi tau mateta. Pura iyaro, meki malengngi ampello, talengngi ampello, sidakkaiwi, appalanna ro kampelloe matu, nalolongeng tau matewe. Tapi iyako de'ni tarima doanna Pu Imang, magani. Ko tassuro bami millau doanna, de'ni tarima doanna. Ka de'ga ilolongeng. Ah, makanya natu nisuro manre. Appalanna anrewe nalolongeng ko de'ni tarima paddoangenna. Iya ku itarimai paddoangenna nalolongeng ti appalang anre, berarti dua nalolongeng tau matewe. Dia mendapatkan pahala doa sekaligus pahala dari makanan. Iyanatu ampai mappalenna anre teko mappabbacai. Tapahanni? Pa makkunraie tu mega de' napahangi, macca bami palenna i. Itanai naseng ka baca doang aga, naseng baca doang bariala. Niga senna to mateta, naseng iya manenna. Awwe. Malasa ulu tu imangnge. Makanya tu ko makkeda iya manenna, berarti ka makkedami kedua orang tua dan para leluhurnya. Kan makkuamiro. Sininna, iya dua tau matoanna, nennia sininna tau matena. Yaitu pak bahasa Indonesia, kedua orang tuanya dan para leluhurnya. Wuh, dalam mana nilai ase. Iya ko baca doa salama, anak-anak dan keturunannya. Nala nilai yawa. Kan makkiro. Ka dua mi tu baca to. Baca doa wariala berarti tau mate. Baca doa salama berarti tau tuo. Iyanatu baca doa salama e marejjing, apa mesti yakkutanang. Mawatang, aja kamma motoro ilawangi na oto nacinnai. Ka makkiro. Kemudian iyako baca doa wariala, mesti ka yakkutanang niga senna, supaya dikhususkan. Nasaba iyako de' dikhususkan, namo malaeka e de' to nissengi makkeda niga ibawang. Iyanatu namegai mappusa ko melo'i mate, magi je nangkai mappusa, lawi makkeda namainga. Nangka manani paddoangenna te de' nalettu. Apa de' nissengi makkeda niga bawang, baca doa wariala. De' nakkutanangi niga senna tau mateta, langsung bami namba, "Ila hadratin Nabil Mustafa, sallallahu alaihi wasallam." Awwe. Akkutanangi niga senna tau matewe, makanya dikhususkan. Wa khususan ila ruhi almarhum, iteppuni asenna, baca Fatihah, baca Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas, Alif Lam Mim gangka Humul Muflihun, nappa ayat kursi, nappa ibaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah, nappa ibaca doa untuk Allahumma ghafirlil muslimina wal muslimat, doakan khusus, nappa itutup Fatihah. Selesai. Iyami tu nabaca ko mabbaca doa warialai. Makanya ko de' nadapi Pu Imang ini naganrusu'i. Cuma makanja'mi ko tauwe yolli, nasaba magai, mega nonroi massanra barakka'na pahalae. Kamakiro. Tapahani, Bu, ya? Upapahangi ibu-ibu, ya, ko engka sala-sala mopa tu, taniana tugasku. Pak purani upodang. Iya, itu sedekah makanan. Engka to sedekah bacaan Al-Quran. Massidekka to. Tapi bacaan Al-Quran, nah, iyanatu nangke baca surah Yasin. Baca surah Yasin, ibaca surah Al-Ikhlas, Qul Huwallahu. Iyanatu nangka bacangi, itu kiriman sedekah pahala bacaan Al-Quran. Iyanatu nangka mabbaca Yasin, naniakang untuk tau matena, silakan. Baca surah Al-Ikhlas untuk orang meninggal, silakan. Kan makkiro. Kemudian engka to kiriman pahala berupa tania passidekka dui, tania to passidekka bacaan Al-Quran, tapi kadang sedekah aga, biasa dengan sedekah kurban. Makkarobai, nakkarobangi tau, nakurbangkan untuk dihadiahkan kepada orang yang meninggal. Nggih. Engka to tu biasa istilah te di, maka je, mappaleppa wenni. Jadi, biasa wenni siratuna maggere sapingi atau maggere bembe. Makkeda mattampung asenna ya. Mattampung. Iyatu mattampungnge passelle akikami. Iyako manassamui tau matewe pura iyakikai, aja' natatampungngi. Tau de'e mitu namanessa de' napura iyakikai, iyanatu nattampungeng. Iyatu attampungengnge iniaka migere akika. Nasaba iyako mate tena de' niyakikai, itu tergadai selamanya. Semesengnge gadai. Makkatenni. Makanya diminta untuk ditebus dengan akikah. Iyanatu ampai ambo'na isuro hakekaiwi, tapi iyako mate tauwe disebut sedekah akikah. Istilah yang dipakai mattampung. Engkaga ko de' napura yakekaiye? Eh? Iyako engka magampang. Iyako mahakekai, tahakekai ana'ta atau appota tahakekai, acconi. Pagennai dua bembe tagere, ciddi appota, ciddi nenena. Iya. De'na marigaga selama masih hidup. Tapi iyako matei, itu masih boleh dengan sedekah akikah, iyanatu nengka istilah mattampung. Itu penjelasanna Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle. Saya dapat informasi itu dari Gurutta almarhum Kiai Haji Fathuddin Sukkara. Ketika beliau tanyakan tentang hukum, makkeda, "Magi je nengka yaseng Puang mattampung, na de' je gaga ko haddesa e?" Nasao de' memang gaga. Apa itu mattampungnge bicara Ogi, tennia bicara Ara'. Sengnge mattampung, mappasipulung. Pasipulungngi tauwe, kemudian dia sembelih binatang untuk diakikahkan, nasaba de'pa napura yakikai. Iya. Tapi aja lalo tajame ro jama-jamangnge, narekko minreppi nappa jaji. Aja. Apa engka tu termasuk, Pak, ko engka tau mate, nangka anre palenna. Ko engka tau makkeda de' nawedding manre ko engka tau mate, tau de' napahang iyatu. Nasuro laloki Nabitta manre. Ko engka tau mate, nattemmi idi manrei agaganna koro tauwe. Nasuroki bawa nappa yanre. Tapahanni? De' naidi lokkoro manre, bawaki agaga, nappa yanre koro, ko to maliwaseng. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Aja mupaddumpui dapurenna Ja'far, engkau yang bawa makanan baru kau makan." Wedding manre, tapi bawaki. Makanya tradisi orang Bugis, ya ko engka tau mate, soloi. Bawa ampello. Makanya iyaro ampelloe ko engka tau mate, tabukka iyaro, iyaro talliangeng nganre tau rusukangngi untuk nanre tau mattaksiae, karena itu menjadi pahala untuk almarhum. Itu yang sunnah. Aja na waramparatta tala. Iya ko waramparatta tala makkurui. Iya mi ko minrengngi nappai palenna, maka dia menjadi haram. Tapahanni? De'pa tapahangngi? Jadi iyaro nasolorengnge tauwe tabukka. Iyanaro tau pake mangongkoso untuk ketika orang takziah. Nasaba iyanatu makke apa, nasaba makke Nabitta, bawako anre nappai ko manre, aja na anrena tekkoro manre. Makkiro. Tapi iya ko engka anrena ahli warisnya dia sedekahkan makanan, itu makruh, tidak haram. Makruh berarti de'na to madosa ko yanrei. Karena sunnahnya kita yang bawa. Jadi, iya ku iyaro nasolorengnge tai bukka, berarti sunnah. Tapi iya ko waramparanna ahli warisnya, berarti makruh. Tapi iya ko minrengngi nappa napalennakengngi, wah, itu jadi masalah. Jadi, iya ampai ko loka bottingnge, jarang manre, Pak. Jarang sekali saya makan itu kalau rumah pengantin. Nasaba mega tau ko mappabbotting, ko le mabbalanca ko pasae, makkedami, "Catta'mu i jolo." Makkoga, Bu? Makkoa. Na tania inreng iya tu ko makkedami, "Catta'mu i jolo." Mestinya tapodangngi makkeda, "Catakengnga sininna inrekku, Nappa tala catatanna. Mesti engka tau ipodang anakta makkeda, "Nak, engka tu iya pabbottingengnge, engka balancaku he." Parakaiwi, aja kamma mappabbottingi tamate. Niga me tanggung jawab? Iyanatu ampai yappajjattangeng. Yakko makkeda catakmu jolo, aga name catak? Aga merisseng. Mestinya tapodangi kada ki catatanna, nappa tapodang makkeda tanggala 4 wappabbotting, tanggala 7 pi matu uwajaki. Inreng iya tu. Iyami ko makkeda catakmu jolo, de na manessa. Tu makanan syubhat. Makanya saya wanti-wanti itu. Pa rata-rata, aja na napenra, namo Sidrap makkoto. Deto kapang pe nakkoto Penrangnge? Hah? Apa mappabbottingi, magaya ladde, malani sarapu, mawa kamajani 20 juta, engka manenni gattu malala-lala, de to gaga icengari. Engkai tamuta de to nakkena cenga, tuli cenga-cenga makkoe, manre cukumi. Iya. 20 juta waja siwenni mi pasang, bencongnge mi manyameng nyawana. Teni gare. Ipasang subuh na selesai, ibongkara'ni areweng. 20 juta iya. Maga kene iyaro die tataro, pura botting anakta napake mammodala 20 juta, wedding sitaung mi makkareso na wedding madeceng. De ta masussa. Tapi mappabbotting 20 juta dui mate. Sisenna pura mappabbotting silada rekeng inrenna. Nabukkani passolona te cedde nasoloro te manoko-noko nasasekke payanu seko soloro wettunna loka bottina. Wawe. Mana kana pakkinrengi tauwe. Nere. Deto nako to? Angaku memang ni je. Ini saya wasiatkan ini. Kemudian, paddongeng, passidekka, engka aga-aga nalolongeng tau matewe, tapi de nalokko tau mate iniakeng, tidak. Tapi nalolongeng, kega. Iya kongka anak-anak massidekka, anak-anak massempajang, anakna almarhum massidekka. Anakna almarhum mangaji, anakna almarhum massempajang, lolongeng pahala tau matewe orang tuanya, nasaba engka ko agama yaseng syafaat pahala. Deni niakeng lokko tau matewe, tapi nalolongeng, tapi iya nalolongengnge bonusnami. Yasengnge syafaat pahala. Tapi anakta tomi, manrasani tau manangnge. Apa iya ko tau mana dega anakna to? Iya. Mega apa tu tau mana maka sekke? De to gaga koe. Iya idi tau manangnge alaki anak, aja na tapiarai ko de tulle piarai. Aja tale tatilo bolata, bettuanganna sappaki anak-anak de namampu, anak yatim, iyanaro taongkosoki. Iyana tiaseng mala anak. Engka tau, Pak, Bu, naseng Nabitta, deni paressa malana. Nappai malala lokko padang mahsyar, nijempu memenna. Jadi, iyanatu nengka naseng pattasawufu e makkeda, iya tomi atu ko me ko lete ko siratal mustaqim mulete, iya ko cia ko lete jaji. Apa iya tu ko padang mahsyar, Pak? Itu di padang mahsyar, menurut riwayat, 5000 taung yallalengi lao monri, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. 3000 taung yallalengi lao benreng, nappa idapi cappa'na barisangnge benreng. Nasaba sininna isse'na lino, mappammulai Nabi Adam lettu tau mate paccappurengnge engka manengngi okko ripasipulung. Tau Penrangnge lagi ko pasilappui, de nulle runtu maneng, apalagi ko sininna ise'na lino. Makanya ko to malala lao monri, 5000 tau yalalengi lao monri, naseng Nabitta, nappa idapi cappa'na barisangnge monri. Iya ko to malala lao banre 3000 tau. Berarti yang saf pertama masuk surga itu menunggu 3000 tahun. Na iya ko padang mahsyar, degaga accinongeng, de'to gaga wedding onroi tudang. Orang berdiri dengan telanjang, degaga nonroi tudang. Tettommi sitettong-tettonna ribuan tahun menunggu untuk dihisab. Na iya ko engka inretta ko tasiddi tau isappai na to mappasilolongeng. Tabayangkangi ko to mallala lao monri mallempu na 5000 tau yalalengi lao monri nappa idapi cappa'na monri. Iya ko tau ciddi sappa magani. Kada kenroi barisi kenroi monro, na de nrissa makkada kenroi monro. Iyanatu nakkeda Nabitta, aja lalo mulemma'i tauwe ko engka inrenna ko degaga siap tanggungi. Nasaba Nabi tidak mau kalau kita tersiksa nanti di padang mahsyar. Iya. Makkuiye. Iya ko tau engka inrenna, makkamajai. Tapi iyaro idi engkae pappinretta, itajengngi alewe iwaja. Berarti mappinreng dan minreng pada-pada mui matengnga tama suruga. Iya, kede. Ya, pa engka po tu tau nasedde, okko pesso ri monri mappasilolongeng, mappasilolong tongekki manrasai. Makanya iyatu ko engka gaga tappinrengeng, attokang memang iyati. Puang, iyako nawajai utarimai, tapi iyako de namajai watu, nawajai umate, uhallalakeng. Supaya de nahalangiki tama suruga. Aja natatajeng iya riwaja. Apa iyako makkamaja siba tau iwaja, pada-pada terlambat tama. Aja takkeda laiyoloki di, de, iyana de naselesai urusatta, de tatama. Makanya engka tau, Pak, polemi manre daging unta, laijamui niale daging unta nanrei, rewe'i pole koro bola, dara'na tae nola, nangka engka aga senna, daging unta tassili okko isinna, ka isinna maggoro, leppangngi seppi di palapakkaromana tae nassillikeng isi. 500 i tau tertunda sama suruga, gara-gara iyaro na di palapakkaromai nilau halala'na ko punnana dara. Maga pa idi iyala bawang ladanna tauwe. Cappa lokana te iyala bawang. Daung loka iyala de nilau. Nggih. Tau pasae maccoba lasse de nakkamaja. Nggih. Lere. Deto gaga kodi. Iya ko loki pasae na makkeda wedding gai coba, ko makkeda pabbalu'na wedding, aja naidi malangi aleta, itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena pajeppurengngi itu nappai hallala. Ha? Tapahanni? Iyo, pui di, wedding coba wedding, tappai karemmu mako. Itu ndak boleh. Ipappale'mi limae, alena papajeppureng. Kecuali engka napassala memang untuk icoba. Pada pabbalu ico e riolo. Iyako pabbalu ico kan engka memang napassala. Inangka tau makkeda me coba, kadang ketia paccobana. Iye, deni pasigaru ero anu melo ibalu. Kapang idi malangi aleta de nawedding. Makanya ipappale'mi limae alena papajeppureng. Pammakai ka tau na pammulai cappa'na, nacoba lettu cappa'na pasae. Silitere nanre nappa madde. Deto gaga kodi. Angaku memenni je. Iya. Ini penting saya sampaikan. Makanya usahakangi na dena mega gaga urusatta natto tama suruga. Tapi onna engka pau, Nabitta makkeda, saya dapatkan dalam satu riwayat, engka tau nappai mallala lokko padang mahsyar, naijempu okko malaika'e, kemudian dibawa ke ila rafiqil a'la. De nitimbang amala'na, de nattajeng okko padang mahsyar. Siapa itu? Rasulullah mengatakan, orang yang bersedekah tidak tahu siapa yang disedekahi, dan yang disedekahi pun tidak tahu siapa yang mensedekahi. Tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga tau nasumbang, tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Itu dijemput langsung. Aja takkeda itimbang, de nitimbang amala'na, na depa nalo padang mahsyar nijempu, depa nalettu. Nappai melo lo te antri niala memang, de naga pakkutana. Iyanaro laleng makanja ladde. Tapi kega tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang. Tau isumbangnge de to nissengngi makkeda niga sumbangnga. Pekko carana? Tasappai pesantren ko Penrang, sappai pesantren ko Sidrap, ko gi Barru, ko gi Juppandang, kenro-kenroi, ko gi Jakarta. De tissengngi, tappoda banni ko sappai nomoro'na pembinana, nomoro'na pesantrengnge, talipongi. Tabe Pak Ustaz, engkaga anak yatim okko tu? Engkaga anak de namampu ko tu massikola? Makkeda engka. Makkeda siaga pakkamajana anakku tu siuleng? Makkeda misalnya 500 sebbu. Tabe Pak Ustaz, aja natapodangnga asenna. Meka tanggungi siddi anana. Iya pawajarengngi pakkamajana siuleng. De tissengngi makkeda niga tatanggung. Tapi poda memenni, aja tapodangnga asenna, aja tona tapasiruntuka taunna. Jangan diberitahu bahwa saya membantunya. Massui matu tu nana massikola selesai, berhasil, siruntuki, de nirisseng makkeda idi pura bantui. De to nissengngi makkeda niya pura bantuka. Iyanaro naseng Nabitta, tau massumbangnge de nissengngi makkeda niga nasumbang, tau isumbangnge de to nisseng makkeda niga sumbang. Itu orang yang dijemput sebelum dia sampai ke padang mahsyar. Iyo, pokokna pasipulungi tauwe, nappa nabageangeng ampello, nappa isotingi, balender mopa iyatu. Itu amalan khusus, Pak. Makanya ulama kita dari dulu itu mengajarkan, cuma kadang dia tidak buka. Nasaba ka jarang. Makanya maderri ka tia makkeda idi megai urusatta, megai aga, mesti engka ciddi tau tapadeceng. De tissengngi makkeda iye. Itulah amal rahasia. Termasuk itu to mallo lisu lao umrah paja-paja ini. Bukannya saya benci orang yang pergi umrah, saya senang orang yang pergi umrah. Nasaba mage, pahalanya banyak dan memang itu doanya Nabi Ibrahim. Orang berangkat ke sana dengan besar pahala. Tapi ya ko mallo lisuki, saya ndak sepakat. Magai, nomoro siddi, ibadah sakral ketika dilakukan berulang itu akan hilang sakralnya. Magi ko malleppa Idul Fitri te siba Idul Adha na maroa, apa cicami sitau. Tacobani gare minggu-minggu te malleppa tanna pakkurang mato masigi e. Iya. Tapi magi Juma'e wajib. Magi makurang tolo masigi majjuma. Iya kene Juma'e cicami sitau, napenno mato. Karena ibadah yang hanya sekali dilakukan dalam setahun itu bisa menjadi sakral. Makanya Nabi potensi bisa berbolak-balik pergi umrah, tapi Nabi tidak lakukan. Supaya apa? Sakralnya tidak hilang. Satu. Yang kedua, iyatu umrah ibadah pribadi. Maka ega tau, Pak, mallo lisu lo umrah nangkai silessurenna kasiasi. Engkai bali bolana, degaga nanre. 30 juta napake lao umrah. Akkatellu jokka sitaung. Mengatakan, "Wuh, manyameng pokok," padahal tetangganya tidak makan. saudaranya miskin, maka orang ini sama dengan menganiaya saudaranya. Ibadah umrah itu, Bu, ibadah pribadi mi. Ya, ko purai tajama ciceng, pahalanya mentok, tidak mungkin bertambah. Ko de tajamai, de natattambah si. Iya, yopo passidakka lokko padatta rupa tau, ciceng mi tabbereng, selamanya kita dapatkan. Okkoki laleng kuburu, de napaja massolo pahalana. Tapi ya ko umrah, ya kita rima moi. Apalagi ko nakennaki tu, "Lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania, man akalal haram, lan tuqbalu sholata wa du'a arba'ina yauman mania," manrasai. Nigi-nigi tau manre anre harang, 40 essona, 40 wennina, dena itarima paddoangenna lolo sempajang. Sebelum menre umrah, manre anu makaleleang, 12 essona okkoro marung umrah, degaga itarima. Maccenni nyokoni labbaik, aga labbaik. Poda memani. Makanya hati-hati. Ingat, saya bukan mengatakan membenci orang, tidak. Saya sangat senang orang yang berangkat umrah. Karena dia bisa menziarahi makamnya Rasulullah. Dia bisa berdoa di Masjidil Haram. Tapi ingat, ibadah pribadi mestinya mendahulukan ibadah sosial. Pattulungnge lao padatta rupa tau. Wanita WTS masuk surga. Tania sempajanna. Aganna pale? Wanita pelacur hanya memberi minum kepada anjing yang kehausan, itu dimasukkan ke dalam surga karena rahmat Allah. Aga bettuangenna? Ipassalama ciddi nyawa, namomani olokolo, suruga hadiahna. Ini penting, Pak, Bu. Pak, mega tau makkokkoe maka bela lo jokka, loni Malaysia rekreasi, loni Singapura rekreasi, loni Jakarta rekreasi, bali bolana de nengka nasiarai. Tapi de to ka ko penra di. Hah? Mega? Mainga memang ni. Mengumpulkan uang itu, uang sampai anak-anak kita tidak sekolah, anak-anak kita dibatasi makanannya gara-gara mengumpul untuk umrah, itu dosa itu, Pak. Madosaki. Lakkaitta isussa majjama, maga makasi masessa majjama gara-gara mau hanya mengumpul untuk umrah, itu jangan. Itu berdosa. Nafkah kepada anak-anak, memberikan kehidupan yang layak, itu lebih afdal daripada menunaikan ibadah umrah. Magai, nasaba iya umrah makai gai lolongeng. Makkeda engka hadis Nabitta, melayani suami dengan sempurna. Berhubungan badami bawa siba lakkaitta, namario marennu lakkaitta, manyameng pappeneddinna, aga naseng Nabitta, istrinya dihadiahkan umrah satu kali. Magi, Pak? Iya. Sholat sunnah duha dua rakaat di waktu pagi, kata Nabi, deto melo sele appalang umrah satu kali kelak di hari kemudian. Tujuh gare. Sholat sunat empat rakaat sebelum asar, itu kita tidak mau menukarnya dengan pahala haji dan umrah satu kali. Sholat sunnah isyraq di waktu syuruk itu dua rakaat saja. Sholat syuruk ini, apa kata Nabi? Sama dengan melaksanakan haji dan umrah bersama Rasulullah tiga kali. Tamma, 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 tamma. Kenapa umrah ini gampang sekali pahalanya? Padahal hanya sholat dapat pahala umrah, hanya ini dapat pahala umrah. Kenapa? Karena Nabi tidak menginginkan kita terlalu fokus bolak-balik ke situ. Bahwa itu pahala bisa kau dapat walaupun tidak berangkat. Engka lalo tau malasau, tau sigilingang otakna, Pak. Pura mendaftar haji, na metta ladda mattaja, na cabu idina, nappa napake menre umrah. Iyana tu tau sigilingang ladda otakna. Iya, aja tapassu iyaro dita, jangan, ndak usah mendaftar di plus. mendaftar saja di umum. Makkeda, "We, metta laddaki matajang, tania urusatta." Iyako mateki, tette'ki lolongeng pahala haji. Kenapa? Karena kita tidak berangkat bukan karena tidak mampu, tapi karena terhalangi aturan negara. Pahala hajinya itu sudah dapat walaupun belum berangkat. Makanya andaftarki, yakko de' nadapi wettunna to jokka na to mate, de' namarigaga. Kenapa? Pahalanya sudah didapat. Itu kuncinya. Maka apa kata nasa, "Wih, 30 kita matajang, passu bawanni." Apa punggawa terapale bici nasai lawanni umrah. Nala dina, nappa menre umrah. Padai lona iyatu tauwe, nabalui HP-na, nelliangngi pulsa. De'pa tapahangi. Nabalui motoro'na, nelliangngi helleng. Silakan daftar, Pak, Bu. Daftarki. Kongka dita genna satu nomor porsi, daftarki. Ndak usah di plus, di umum saja. Mateki matu na de' tasempa tatunaikan, na takko engka ana'ta maupa melaksanakan ibadah haji, itu berhak menghajikan. Kenapa? Karena kita sudah berniat untuk haji. Bisa. Sijanna maccaramai. Sijanni, Pak, di? Nah, iya sijanni. Seko niro. Utambai pi cedde. Makkuye. Iyaronna tau matewe, ko mate tauwe makkoro, Pak, Bu, kan mattajeng. Mattajeng. Yang dia tunggu itu doa. Makanya upodangngi wija-wijanna, idi siaga ana'na almarhumah? Pitu. Makkedai Nabitta, siapa yang meninggalkan dua atau tiga anak perempuan ahli ibadah, maka ibu bapaknya tidak disentuh api neraka. Itu janji. Nigi-nigi tau mappunnai dua atau tellu anak makkunrai passempajang, makkedai Nabitta, indo ambo'na de' nagessai api neraka. Makkunrai ya, yakko aroane anakta sabbarani. Iye, de' nijami ko aroane. Makkunraimi. Yakko aroane de' nakkapala Korang. Makkeda, "Oh, aroane maneng apa mi anakku, akkibuani." Ciani jaji, tapabbaine bapakna. Maka manarejjing. Iya. Makanya orang yang meninggal itu bisa selamat bukan karena dia, tapi itu karena anak-anak yang ditinggalkan. Makanya upasengngi okko wija-wijanna tillau doangngi tomatoatta. Setiap selesai sholat tillau doangengngi. Meki matinro bacangngi Fatihah. Engka gaga yanre natakko ingera bacangngi Fatihah. Loki siareki kuburu'na. Cuma memang ziarah kubur itu tidak mudah ketika kita ingin mengikuti betul-betul Rasulullah. Pak, ya Nabitta lo massiara kuburu, wenni Jumapi sekitar jam 11 baru ke kuburan. Mepi massempajang subuh nappa rewe. Makanya di subuh Jumat itu membaca dua surah, Alif Lam Mim Tanzilu dengan Al-Insan. Makanya kalau subuh Jumat itu disunnahkan membaca dua surah kalau sholat subuh. Rakaat pertama baca Alif Lam Mim Tanzilu. Kemudian rakaat kedua baca Al-Insan. Cuma di Alif Lam Mim Tanzilu itu ada ayat sajadah, makanya kita sujud tilawah namanya. Jadi yang subuh Jumat itu bukan sunnah sujud tilawah, bukan. Sunnah membaca dua surah. Cuma kebetulan ada ayat as-sajadah, makanya kita sujud tilawah. Pa engka to tu imang napolo tellu iyaro. Ciddi mi nabaca, Alif Lam Mim Tanzilu mi nabaca. Tapi napolo tellui. Itu tidak mengikuti sunnah itu. Yang sunnah itu baca Alif Lam Mim Tanzilu di rakaat pertama, dapat ayat as-sajadah, kemudian kita sujud, kemudian bangkit, berdiri, lanjutkan sampai selesai. Nanti baru ruku, nanti rakaat kedua baca Al-Insan. Hal ata alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura, sampai satu surah. Itu yang sunnah. Jadi mega tau salah paham tu, nasengngi sujud tilawah yang sunnah. Tania, yang sunnah membaca dua surah. Rakaat pertama Alif Lam Mim Tanzilu, rakaat kedua Al-Insan. Itu yang sunnah. Ini penting saya luruskan ini. Nasaba engkai, tapi mega to je imang naseng mawatang je, Ustaz. Najamae je mannoko. Aseng malampe laddei. Pessangi mannoko. Tapalessi toni bacana. Iya. Palessi bacana. Aja talago-lagorangi, hal ata alal insani hinum, lari memang jamaah. Iya. Tabaca mui, kasih haknya Al-Quran. Baca aja. Makanya tu Imam Syafi'i nattette lago ko mancaji imangngi. Boleh melagukan Al-Quran dengan tartil, tapi tidak boleh mattilawah. Pa engka tu engka kammai nasaba qari, wo Allah, oh, deh ga. Itu ndak boleh. Kasih haknya. Allahu Akbar. Kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Ndak usah. Bismillah aja nah. Bahkan Imam Syafi'i mengatakan itu tidak sah ketika ditilawahkan karena melanggar haknya. Makanya ya ko mancaji imangngi, baca sesuai hukum bacaan Al-Quran. Aja na tatamba-tambai. Namanu apa je masyarakat ta idi? Iya na de nalago imangnge nasai imang mallempumi. Maka tega cincolanna. De to nako to Pinrangnge di. Menre imang naseng katima Wadduha. Naseng alantara kaipa tu, alantara kaipa tu, naseng matu alantara kaipa. Aja, de nawedding. Biarkan dia membaca sesuai apa yang diinginkan. Nasaba magai, iya ko engka asura ipoji ladde na iyaro ibaca matteru, maka Nabitta kelak dia akan masuk ke dalam surga bersamanya. Iya. Engka metu tu to nase upuji te seddi ko alantara kaipa, Ustaz, ya to ko iyaro baca wae manyameng seddi, tidak masalah. Iyana tiaseng ongko. Iya. Sani nabaca ongkona. Iya, ini penting. Nasaba engka sabana Nabitta 5 taungngi mancaji imang, tuli Qul Huwallahu mi naganrusu. Lai parotes okko jamaah na iya mero napau naseko ceko maccio aja mau maccio. Begitu. Ini saya wasiatkan ini supaya tidak kita salah memahami kaidah-kaidah itu. Kemudian, kada kau nak, ko mikir lo masyarakat de tulle itu, makkeda su tengah benni, tapi di situlah siara yang paling bagus. Saya biasa pernah lakukan itu. Makkeda ko tette 11 telloki buru'e, de metto gaga yang kalinga sangadinna oni, oni jangkerre, oni alati, oni aga ko mai. Di saat itu kita akan tidak ada nilainya kehidupan. Nappaki makkeda makkoto matu ko mate ka. Pasti itu. Makanya makkeda Nabitta ziarah kubur itu menambah iman. Tattamba memang to teppai ko to cadi di loki buru tengah benni. Tattamba teppai, Pak. Memang kuat. Makkeda teppa makkedaki makko matu ko mate ka, de gaga ibawa ya bappakeangngi, bawa pakeang pute deni jai. Tempat yang paling sempit, tania topa tanata yonroi. Engka oto makanja, oto ambulans mi polangi. Nanawa-nawai maneng, ko tanawa-nawai maneng iyaro, pasti tetti wae matatta, we aga jeppe ulellu selama iya. Makanya Nabi mengatakan, ziarah itu menambah keimanan. Iyo pui di lo massiara mabbaju seragam. Pabbawa HP, nappa tuli lo naseng foto-foto jolo, naseng selfie. Napoto nappa napatama, semoga dilapangkan. Aga lapang, na de millau doangeng. Pajaiwi. Nah. Ini penting saya wasiatkan. Kanya tillau doangeng, utamanya alena almarhum, almarhumah, doakan. Engka pappedecenna lokko ridi dan pasti ada kesalahan selama hidupnya. Tadampengeng. Supaya dia kelak dimudahkan perjalanannya. Kemudian yang terakhir, penutup, saya kasih bekal Bapak Ibu sekalian. Engka dua aga-aga jalalo tasalaiwi. Yang pertama istighfar, yang kedua adalah salawat. Iya istighfar e manessa ko Puang Allah Ta'ala lettu, iya salawat e manessa Nabitta. Iya ko iya dua e aga-aga taliseri dalam kehidupatta, insya Allah. Iya ko tullei lebbi megai salawatta naiya bicara linota, insya Allah salamaki. Tapi iya ko lebbi megai bicara linoe naiya salawat e tu, maggare-gare mopa. Iyanatu napahami tau panrita makkeda de sukku teppe'na siddi selleng narekko de nayasi pappojinna lokko Nabitta dibanding dengan yang lainnya. Itu dipahami sangat luas. De naletteki bolana narekko de nabbarasanji. De napakei otona narekko de nabbarasanji. Karena dia mau buktikan bahwa aku lebih cinta kepada Nabi dibanding kendaraan. Aku lebih cinta kepada Nabi dibanding dengan mobil. Engka asena naduppa, de nateppa nanre ko de nabbarasanji jolo. Dia buktikan bahwa ini harta tidak ada apa-apanya dibanding Rasulullah. Salah satu juga buktinya, pegaiwi salawat tanaiya bicara linota, maka insya Allah kita menempatkan Nabi di tempat yang paling tinggi dalam diri kita. Yakko mega mopi anu masalae bicara lino ipau naiya salawa'e, depa tu. Ya, diusahakan, makanya salawat itu minimal 5.000 dalam sehari. Aja mo tabaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa Sayyidina Muhammad ko de tullei. Tabaca bawanni salawat Jibril, sallallahu ala Muhammad. Iyanaro tabaca, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Iya ko tabaci 1.000 iyatu sallallahu ala Muhammad, 10 mi siddi menne na 1.000. Iya ko tulle baca 1.000 setiap selesai sholat fardu, berarti 5.000 ni siesso siwenni. Iya ko engka gaga, Pak, Bu, melo ibalu, nacia tarala, iya tu tapake, 1.000 mo siesso. Sampai satu minggu, wenni Jumapi nappa ipake millau dong. Engka gaga mibalu, nacia tarala, engka gaga ibangun, nacia jaji, iya tu tapake. Ko engka gaga terhambat, iya tu tapake. Baca 1.000, kemudian nanti malam Jumat baru kita berdoa. Aja tapake millau dong selain malam Jumat. Malam Sabtu tabaca banni, malam Ahad baca saja 1.000. Nanti pas malam Jumat, assempajang sunnah hajjaki dua rakaat, nappa tabaca ke 1.000, nappaki millau dong. Insya Allah itu dibuka pintu langit itu. Itu salawat Jibril. Iya, ke 1.000 ibaca. Ya, ko engka gaga mebalu nacia tarala, iya tu ibaca. Insya Allah dibukakan itu. Namo janda cia tarala suruh tu baca ya. Iya. Jadi salawat, istighfar. Ko tulle tambaiwi passidekka. Jangan alpa sedekahta setiap hari. Lokkogi bali bolata, lokkogi masigi'e. Iya ko jajini masigi'e, de nagaga tita weddingi bangung, bali bolata sitasappa weddingi tabantu. Magai passidekka lokko padatta rupa tau. Itulah yang diingat paling lama. Iya ko engka tau mabessa tu, tuli rampe madeceng. Tapi namo passempajang te ko masekke'i, sigari gito isinna te mitai. De napassempajang te tapi mabessa, tuli angga mopa tau kanja iyatu. Pada we kanja pa iyanu nasama maka bessa. Tapi ko passempajang te na masekke, aga naseng passempajang bawang mi iyatu. Diseng-sengnge passempajang bawang, passempajang lasuna. Iyatu yasengnge lasuna degaga ise'na, oli mammesse tengngana ampu'mi bawang. Iyanatu yaseng passempajang bawang. Iyapai ko engka gaga nengka bawanna tu maja, Ustaz Bawang, maka tu ja. Ustaz Lasuna. Iya, tau matoa bawang, maka jatu. Iya. Jadi itu usahakangngi nangka manfaatta lo padatta rupa tau. Abessaki, makanya engka tiaseng mula balu ko pabbalu. Iya sininna pangelli pammulangnge nataro iyaro dina nassidekkang. Nasaba magai dikasihkan ke orang lain supaya magai malomoi dalle'na dan de nipaja rampe-rampe madeceng okko padanna rupa tau. Perbanyak kebaikanta, abessaki narekko meloki irampe madeceng malaeka'e millau doangengngi. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajmain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha kullal maqsud. Ya Jawwadu ya Ma'bud ya Rahimu ya Wadud birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasyakirin. Wa la haula wa la quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabil khusus kami muliakan, kami ta'zimi akhinal fadil Mukarram Gurutta Ustaz Haji Mahmud Badi dan juga Bapak Kepala Desa, ya, beserta seluruh ibu-ibu majelis taklim, para tamu undangan, wabil khusus sahibul bait, keluarga besar almarhum Hajjah, almarhumah Hajjah Pumintang dan almarhum Haji Pu Kareng bin Pu Boko. Riolo de'napa ulanjutkangi cara mataksiaku, Bapak Ibu sekalian, willaui keikhlasatta, kita sejenak mengirimkan suratul Fatihah kepada almarhumah Hajjah Pumintang dan juga sekaligus kepada almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Ila hazihin niyah kulli niyatin shalih ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa khususan ila ruhi almarhumah Hajjah Pumintang. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa khususan ila ruhi almarhum Haji Pukarem bin Puboko. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Terima kasih Bapak Ibu sekalian. Appoleangetta ri lalenna iya wettuewe, engkaki Paling utama millau doangengngi alena almarhumah sekaligus almarhum. Nasaba iyaro tau matewe dalle'na mannessae, istilahnya gurutta makkeda, iyako matei tauwe, dia membutuhkan rezeki. Jadi, iyatu tau matewe parellu mopa dalle. Aga dalle'na tau matewe? Iyanaritu kiriman pahala. Kenroi pole pahalae wedding nalolongeng, pole okkui selleng aroanewe, selleng makkunraie, mukmin laki-laki dan mukmin perempuan, terkhusus dia butuhkan dari anak-anak dan ahli warisnya, keluarganya. Jadi, iyatu teko matei, Pak, Bu, iyatu alam kubur, tenniapa alam akhirat. Nasaba iyako alam akhiratna, dena gaga gunana. Al-yauma la yanfa'ul malu wal banun. Jadi, hari di mana harta dan keluarga, anak-anak itu tidak bisa memberi manfaat. Jadi, namo maga eganna ko mateni tauwe, ko esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala di yaumil akhir, itu degaga. Aja na takkeda engka gunana waramparangnge, degaga. Engka gunana keluargae, wija-wija, degaga. Tapi iyako komopi alam kubur atau alam barzah, itu adalah alam penantian. Maka okkoni tentu tauwe mattajeng ladde pahala pole okko keluarga yang ditinggalkan. Sibawa amala madecengnge purae najama, appalanna na iyaro natajeng. Makanya tu te ampai ko mate, makkedami tutup usia. Umuru'na mi tattutu, tapi kitab catatan amalnya tidak tertutup. Jadi, iyako engka tau makkeda, iyako mate ni te lepas semua, itu tau de napahang. Nasengngi alam kubur itu sama dengan alam akhirat. Iyako akkoni te alam akhirat, de nagaga gunana. Namo pekko bateta melo kiring, nasaba iyapa nayaseng alam akhirat ko hancuru i lino. Nanti disebut alam kebangkitan, tapi iyako alam kubur onrong mattajemmi.